Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon izin Allah, ateueh dua langkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon izin Allah, ateueh dua langkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah, gaséh sayang Allah, dan meureumpok syafaat di yaumil mizan kelak. Seulaweuet serta saleuem keupada Nabi nyang mulia, Khatamin Nabiyyin, penutupan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Yang mulia kepada Abi selaku pimpinan dayah nyang geutanyoe banggakan, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha peuet, Tuha lapan, anggota beliau, Ketua Pemuda, bandum muda dan mudi, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, Imam Masjid, dan yang mulia kepada Muspika, dan yang kami muliakan keu bandum para santri nyang agam dan inong, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan, nyang peurtama sekali tuan talakée meu'ah lé bacut. Teungku na lagée bunoe cut, lagée phon. Bék neupeurayeuk-rayeuk lé. Lôn tuan lakée meu'ah lé bacut. Nyang peurtama saya watée lôn ék agak merepotkan gurée-gurée nyoe. Nyang keudua, memang lôn ceuramah ubeuet lôn su lôn ubeuet. Jadi maka jih ureuëng son bék neupeurayeuk-peurayeuk, memang cit ka lagée nyoe su lôn. Lôn neuseutèl tiga, niat duek aju eunteuk watée ka abéh tapeugah eunteuk. Meunyoe peumiengin na ikuti tausiah ngon lôn, ka keuneuk duek beutôi bacut. Jadi hana lôn peurayeuk-peurayeuk su, teukeupak-keupak aneuk manyak lam lingkue eunteuk. Sikameunan akai lôn, adak bang karang kaho lôn jak sikameunan, maka jih ureuëng son bék neupeurayeuk-peurayeuk eunteuk meucici miet. Peue teungku, ubeuet su son kamoe kon, cit akai lôn cit lagée nyoe ubeuet su lé lôn. Meunyoe raya-raya su hana nyaman bak neuduek, bising mantong. Adak aneuk manyak teukeupak-keupak eunteuk. Biasa jih meunyoe tapeugah haba bacut-bacut lagée ureuëng pajoh bu bacut-bacut. Geuthèe-thèe ka saboh yong ma abéh eunteuk. Ha, mana? Jadi, lôn tuan ka trôh lôn langkah keunoe u gampông, peue gampông nyoe? Matang Geupula Lhèe. Aneh pike mantong kupula lhèe goe lôn teumpat, padahai lôn ureueng Arakundo. Arakundo teumpat lôn lahé. Cuma lôn trép ka meurantô u luwa daerah. Mungkin ka puluhan tahun. Man malam nyoe ka lôn woe keunoe, neuyue bi tausiah bacut lé Abi keupada geutanyoe-tanyoe mandum. Biasa 'oh tanaseuhat gob, droe dilèe nyang leubeh tanaseuhati. Kareuna babah ngon punyueng lôn leubeh dekat. Meunyoe ngon punyueng teungku-teungku agak leubeh jiôh. Maka watèe lôn naseuhat sidroe-droe ureueng, leubeh awai lôn naseuhat droe lé lôn. Jadi malam nyoe seubeutôi jih kon tajak bi ceuramah, kon tabi naseuhat. Lam dayah pun tabi naseuhat. Cit ka ureueng meurunoe hukôm. Cuma malam nyoe kareuna ka neuhôi keunoe, ka neuyue dong ikeue, hana mungken lôn dong tok. Ya, pasti lôn sampaikan bacut peue-peue nyang na mudah ileumèe nyang geupeusingkat lé Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Malam nyoe talangkah keunoe niet lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Cuman tanyoe ureueng Aceh, cit ka ureueng malém mandum. Watèe geumpa tsunami mantong, Allah neupeudeuh watèe geumpa tsunami. Nyang peurtama geupeudeuh lé Allah watèe geumpa tsunami, masjid geukeubah lé Allah. Watèe geumpa Pidie Jaya geupeureuloh masjid. Watèe tsunami geubri seulamat. Ureueng nyang tamong lam masjid geubri seulamat lé Allah. Ureueng nyang ék-ék ateueh bangunan, reubah bangunan meuninggai. Tapi nyang tamong lam masjid seulamat. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang seunang keu rumoh Lôn, soe nyang galak keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até ngon rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat donya dan akhirat." Seolah-olah Allah meunan geukheun watèe geumpa tsunami. Tapi tanyoe watèe lheueh tsunami, ureueng kon lam meuseujid meutamon, bak keudè kupi. Maka jih watèe tajak malam bak keudè kupi, honda meususun honda, meusak honda. Watèe tajak Maghrib bak meulasah, waboh honda. Honda Teungku Imum saboh, honda Bila saboh. Di pancuri pih neuk cue peukah ngon ambèe ka jue sayang deungon nyan. Jareueng, cit ka meunan tanyoe. Alheuh nyan nyang keudua, watèe geumpa tsunami, Allah geukeubah kubu ulama. Nyang peurtama takalon kubu Malikus Saleh Geudong Pasé. Watèe ék ie itam guncang ie tsunami watèe nyan, ie kon manyang ibeudôh. Ureueng geuplueng kana ie keu ie di geudong. Jadi geukalon kubu Malikus Saleh meugeuplueng dikeunan, sabab hana geuthô plueng lé. Geuplueng ju lam kuburan nyan, lam karangan kuburan. Jadi rupanya trok ie keunan beukah ie dua. Hana keunong kubu. Ie beukah keudua, leupah kubu, beudoh lom ie. Jadi ureueng nyang tamong dalam kuburan nyan seulamat. Hana meuninggai. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang ikot ulama Lôn, soe nyang sayang keu ulama Lôn, soe nyang patéh ulama Lôn, akan Lôn peuseulamat donya dan akhirat." Nyang keudua, kubu Syiah Kuala, binéh laôt. Nyan kubu Syiah Kuala nyan kan seumasa ngon Po Teumu Reuhom. Meunyoe kubu Po Teumu Reuhom ateueh Gunong Lamno. Kubu Syiah Kuala binéh laôt. Jadi nyang jeuet keu pandangan intisari tanyoe watèe ék tsunami, batèe nisan Syiah Kuala patah sagai. Patah sagai, ibinéh kubu inan, hana ijak ho laén batèe nisan. Padahai ie dum nan goncang, ya, cit binéh laôt kubu Syiah Kuala. Tapi dum nan tiga ie, patah sagai batèe, inan binéh kubu sagai batèe teupeuduek. Maka jih hana gadôh sasaran Syiah Kuala, hana gadôh. Tapi nyang laén rata ngon bumoe gadôh mandum. Tapi kubu Syiah Kuala hana gadôh, batèe nisan patah sagai inan teupeuduek. Kapal apung nyang meureutoh ton dalam laôt, Allah peuduek ateueh teumpông rumoh ureueng. Sampai nuham dan jeuet takalon-kalon kapal apung. Nyang paleng peugah peue? Dum nan Allah geupeuseulamat, geubri dali keu tanyoe bahwa ulama han geubri peujiôh minyak seulamat udeb. Ho siuroe, ho jiôh jeuet ulama, ho siuroe, ho jiôh jeuet ulama. Makanya teuk takalon teuk diri tanyoe kiban udeb teuk akhé zaman. Maksud na aneuk miet lam gampông ikheun, "Ilôn duek malém teungku ka jeuet?" Han jeuet, han jeuet. Maksud peugah, "Kamoe duek malém abi di dayah ka jeuet?" Han jeuet, han jeuet. Karena malém abi geuhadapi 2020, 2022, 2024, 2025, 2026. Nyoe nyang ubit-ubit nyoe dihadapi ureueng 2050, kiban hi ureueng singoh. Nyang ka jeuet han jeuet malém reutak-reutak kamoe, han jeuet, beuleubeh bak kamoe malém. Pakon? Hadapi masa ukeue kiban, han sama ngon inoe. Lagèe ulama hadapi ureueng dilèe, kiban geuhadapi ureueng dilèe, nyaman geuhadapi. Adak maén-maén judi ureueng jameun lam uteuen. Jadi hana that susah keu ulama jameun teuh geupeurintah. Ha, inoe maén judi, ibinéh teungku lom. Maén-maén HP ibinéh teungku lom. Hai maén chip, ibinéh teungku lom. Teungku baju mi je maén chip. Ha, makanya, gimana? Oh, meunan. Ha, pane deuh mang kudak jai bungong. Ilôn lôn tamong bunoe aneh lôn kalon gampông nyoe. Seunang lôn kalon. Hantom lôn tamong gampông le bungong keu gampông nyoe. Dari phon bungong sepanjang jalan. Berarti indah gampông nyoe. Dari rapi. Tapi lôn jak kabeh Aceh, kabeh Aceh lôn jak. Tapi lôn kalon gampông nyoe aneh meunan bungong sepanjang jalan. Berarti mantong udeb seni. Walaupun bungong gob kan. Maka jih malam nyoe hana aneh cit bungong, mungkin tadi geupok geuh unoe. Boh kai lé. Bebe deuh cuma, bebe deuh. Jadi, nyang keunyan, dua boh nyang geukeubah watèe tsunami, geukeubah masjid, geukeubah kubu ulama. Tapi na Nabi saboh uroe geuduek ngon sahabat lam masjid. Sahabat Nabi jumlah 124 ribèe droe jumlah sahabat, sama dengan jumlah Nabi sama. Jumlah Nabi 124 ribèe, jumlah sahabat pun 124 ribèe droe. Cuman teuk na pembagian, na sahabat 40, sahabat 10, sahabat 4 dan seterusnya teuk. Cuma nyang geukheun sahabat na lhèe boh kategori sahabat. Nyang pertama udeb semasa dengan Nabi, nyang keudua meuiman keu Nabi, nyang keulhèe meureumpok kalon wajah Nabi, nyan sahabat. Udeb semasa dengan Nabi, meuiman keu Nabi, dan meureumpok kalon wajah Nabi, nyan sahabat. Cuman na ureueng nyang udeb masa Nabi hana meuiman keu Nabi, contoh Abu Lahab. Nyang keudua na udeb masa Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi, Uwais Al-Qarni. Udeb semasa dengan Nabi, meuiman keu Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. Gobnyan hana tamong dalam kategori sahabat, cuma tamong dalam kategori Sayyidut Tabi'in, panghulèe segala tabi'in. Makanya nyang lôn peugah nyoe, Nabi neuduek ngon sahabat dalam masjid, geuceurita kiamat. Nabi ceurita kiamat. Alheuh nyan nyang keudua, nyang keujeuet kiamat nyoe hana soe tujan pajan, hana soe tujan pajan kiamat. Alheuh nyan Nabi neuduek-duek ngon sahabat, tiba-tiba muncul sidroe ureueng, ôk itam leubat, bajèe putéh that. Tiba-tiba meutamong ju lam meuseujid. Beukasan safir hana, meunyoe tanyoe kheun hana honda, hana moto, hana itangen sapeue tan. Tiba-tiba ka duduek binéh Nabi. Sahabat lam masjid hireuen neukalon, soe nyoe? Kok tiba-tiba teuduek binéh Nabi, hana meusoe. Teuduek binéh Nabi meukeue-keue mandum. Lheueh teuduek nyan geuteumanyong bak Nabi, padahai sahabat dum lam masjid. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, akhbirni, khabarkan pada ulôn kiban nyang geukheun iman." Kiban nyang geukheun iman? Nabi geujaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb awaknyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Jadi sahabat hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Soe nyang duduek nyoe hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, "Akhbirni, khabarkan bak ulôn kiban nyang geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." Geujaweueb, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat makin merasa takjub, soe nyoe lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni, khabarkan bak ulôn kiban geukheun ihsan." Ihsan. Geujaweueb lé Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Maka apabila tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keu peuet, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, matas sa'ah?" Ya Muhammad, pajan kiamat? Nyan bak geutanyong bak Nabi pajan kiamat. Nabi geujaweueb, ureuëng tanyong leubeh muphom daripada ureuëng jaweueb. Kon Nabi hana geuduek jam kiamat, Nabi kekasih Allah. Cuma Nabi hana geupeugah Nabi hana peugah pajan kiamat. Keujeuet teukeudi na ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, bah geutuléh ju keudeh. Karena beurukon-beurukon tuléh peugah kiamat 2017, hana jadeh, pih seuet 2018. Tu hana jadeh, pih seuet 2020. Gobnyan buet memang pih seuet-pih seuet kiamat keudroe. Keujeuet teukeudi na ureuëng tuléh-tuléh bak papeuen kiamat, nyan hana peue-peue, tapi kon hadis nyan, ijtihad gobnyan nyan. Sedangkan kiamat hana soe teupeue, hanya Allah nyang tahu. Karena ureuëng geuatô untuk nyoe pulan, nyoe pulen, nyoe ini, nyoe itu, memang boleh, tapi Nabi sendiri hana geupeugah pajan kiamat. Cuma Nabi geuseubut tanda-tanda kiamat, nyan le Nabi seubut. Antara laén tanda donya keuneuk kiamat, ka ramé ureuëng peulagak masjid, nyan tanda. Ka ramé ureuëng peulagak masjid. Dilée teutamong keunoe madat ulée ateueng abeuet geulanteue, masjid biasa mantong. Inoe teutamong paih dari-dari lah. Malah teutajak sepanjang jalan di daerah Aceh mantong, paih dari-dari masjid. Ka ramé ureuëng peulagak masjid, nyan tanda donya keuneuk kiamat. Masjid nyang ubit-ubit phok aju, kadang-kadang culok u dalam peugôi lé laén. Tapi nyoe meunoe, bék singoh neuteubiet inoe, ka niat tham panitia, nyoe bék neupeugét lé masjid teuka kiamat. Oh, kon. Nyang peugét-peugét aju, hana buku. Nyang keudua, tanda donya keuneuk kiamat, ka ramé ureuëng meukat. Meunyoe lam hadis, ka ramé ureuëng geumbala. Ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju gleueng, aju kayée mupeuet krek, tarek aju teuteurepai, gantung keurupuk, mita musém-musém kupi, jawoe aju hana ureuëng bloe jieb lé keudroe. Nyang keunyang bu waroe teuk. Adak peugét rumoh bina jalan teutap dua boh kama, saboh kama untuk éh, saboh kama untuk meukat. Nyan dua uroe teuk jimeubloe keudroe. Beudôh cok péng beulanja keudéh panton, puwoe boh manok keunoe. Peuduek lam keudè, puwoe bak jamok, boh manok keu meusén. Ban jaga teungeut, cok péng culok lam suet, cok manok crôh. Singoh watée ka abéh, cok péng beulanja lom, nyang keu lom pada tameubloe bak gob nyang ban ujong singoh. Nyang keujeuet dua uroe teuk meukat keudroe, meubloe keudroe. Meuinoe mantong payah tameubloe bak keudè Pak Awak, bak keudè Pak Cik, bak keudè Mak Cik, payah lingkeu-lingkeu meubloe. Uroe teuk hana lingkeu lé, saboh rumoh saboh keudè, saboh rumoh saboh keudè. Bék na hireuen nyan, bék na hireuen. Tapi singoh bék na tham-tham ureuëng meukat bék. Nyoe bék ka tambah-tambah lé tanoh teuka kiamat. Bék, nyoe donya keuneuk kiamat, ituntot keudroe donya. Lagée tuboh ituntot keuneuk maté. Nyoe tuboh ituntot keuneuk maté kan? Ôk ka mulai putéh. Punyueng ka kleu, mata ka rabon, ha kan? Igoe ka patah, kulét ka krot. Nyan ituntot keuneuk meuninggai nyan. Tapi hana jeuet tatham, hana bék na keu nikah ôk bék putéh-putéh teuka meuninggai, hana jeuet. Ijeuet that ituntot keudroe, ilakée, ilakée tuboh, sabab tuboh keuneuk maté, ilakée keudroe. Donya keuneuk kiamat, ilakée keudroe donya, ilakée keudroe jih. Ituntot laju, ituntot keudroe, ituntot ka le peulagak masjid, ituntot ka ramé ureuëng meukat. Alian ka berjalan tanpa alas, ureuëng jak ka ramé ngon punggong, hana jak lé ngon tapak. Hai ban lahé ka lam grek. Rayeuk bacut teuk ka di tangen, rayeuk teuk ka honda, rayeuk teuk lam moto. Sampai meuninggai lam kurunda, hana jak-jak lé tapak. Na ureuëng lheueh meuninggai geujak keudroe kubu. Hana. Nyan na geujak kok aman dan nyoe bukan leuku peugah paham jak keudeh. Hana, tapi mandum pakai kenderaan. Nyan donya keuneuk kiamat. Keulhèe, keupeuet tanda lom. Ureuëng ka lheueh pajoh riba, nyan tanda. Ka lheueh pajoh hareuem. Nyoe ureuëng inong lam gampông cok péng koperasi. Cok 1 juta bayeue 900. Ha, tanya. Nyoe kamoe nyang muda-muda péng bak chip. Pinoh hana lé aneuk muda ka abéh carông. Padahai tanyoe ureuëng Aceh cit ureuëng carông, ureuëng cang bak leubue maté Beulanda. Peue jak ipeungeut lé wong péng hu mai tanyoe. Padahai meunyoe aneuk muda teumiké sabe habéh pike, malam nyoe ju ya po chip nyan. Ata Cina nyan. Beuneuteuri Cina Jepang kon awak bangai nyan. Keureta apui lam tanoh iplueng Jepang. Lam tanoh keureta apui. Di tanyoe na ipai keurueng maneh ni plueng-plueng idong keudroe. Ai keurukoh kana keureta apui, keureta apui tanyoe tikhan na mi plueng dari idong keudroe nyan. Nyan Jepang, Cina nyan, tutuek lam laôt ipeugöt. Di tanyoe teutajak tutuek bak u. Moto ata Jepang peugöt, moto ureuëng Aceh peugöt, ata Jepang peugöt ngon tombol peudeh, ata ureuëng Aceh ngon engkol. Hai pabrik ata lheueh-lheueh peudeh ka ata ureuëng Aceh peugöt na. Moto Jepang peugöt ka trok sampéng hana teupeue. Moto ureuëng Aceh peugöt ka lheueh peudeh ka jaga aneuk miet layon tu. Bèk ipeungeut lé Cina, bèk ipeungeut lé Jepang. Nyan bak taduek nyoe nan teupeue, nyoe lam tanoh dum silang iculok lé awak luwa nanggroe. Lam tanoh nyoe, lam teupeue-teupeue dum. Geujak teupeue mon, keunong lé silang gob. Bak jalan, bak jalan teupeue-teupeue silang mandum. Nyoe teuulèe na satelit, ipat teuulèe satelit. Nyang ngon satelit nyan ikawal chip. Oh, nyang keu carông ikawal chip. Mo keujadian mantong ipeumaté lampu, jipeumaté siblah. Siblah aju maté, meusu keunoe madat maté lampu. Simpang Ulim hu. Nyan bèk lé tapeugah buet Cina, mantong buet droe teuh. Tapi meunyoe Jepang, ipat satelit teuulèe, ikawal chip, ingieng bak komputer, ikalon wilayah Aceh, padum droe awak maén. Bak ikalon wilayah Aceh nyang na maén chip, berarti ukuran 1 juta droe. Sabab ureuëng Aceh kheun ju 4 juta sekian. 1 juta droe, ikalon padum droe talo, padum droe, ikalon le that talo. Ipuka jalur meunang sigoe plak, ipuka roh, roh awak Madat dua droe, awak Panton meusidroe, awak Matang meusidroe, keunan awak Meulaboh dua droe. Ipuka ata nyan. Nyang keu watèe keunong jih ipeurimong gob. Plak roh cukée, hei, beureudoh kan, beureudoh kan. Rupanya paih ipuka roh ata jih. Nyan itôb ju lom, hana jak mungken Cina jak peurugoe droe. Na mantong Cina Jepang, maka jih abang-abang neutobat keudeh. Peungingat beurangkasoe jipeuingat leubeh ingat taingat keudroe. Tapi cara neutobat meunoe, enteuk kan neucok HP, neuteugon bak aplikasi chip, neukheun wa qul jaa lhèe goe trok. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Lé nyan hapus ju. Nyan adak na phon, insya Allah, meunyoe neujak bak keudè kupi, tahe-tahe droe hana lé teuduek meunoe. Pih keu lé ngon peue duduek dak ka? Sapeue pih. Cok HP ju tulak aju pat teuntèe beureutoh lom. Hana lé tobat, donya karab kiamat ulom. Ah, tobat malam baroesa 70 bloe gulong. Ka nyang jih baroesa, nyoe ka tobat lom. Boh cok HP keunoe, nak kukirém laén. Ka kirém lom. Rupanya na jén apré laén bak keudè kupi rupanya. Meunan abang-abang meutuah. Nyang keujeuet donya keuneuk toe kiamat ureuëng ka ramé pajoh hareuem, pajoh riba. Tapi riba ngon hareuem beda. Karena meunyoe ureuëng pajoh riba, desya lagée meuzina ngon ureuëng syik. Nyan desya riba. Nyoe riba keunan peuet macam, riba yad, riba qarad, riba fadal, riba nasiah. Biasa meusuri inong até patah subang, hana? Subang dah kala sineuk lé pak ka meucawiek lagée nyan. Bak geubeudôh deungon sineuk teuk. Jadi geujak di keudéh panton, trok bak toko meuh, "Bang, neubi lôn tuka tamah subang lôn." Padahai tuka tamah hana jeuet bak meuh. Pakon Teungku? Sabab na leubeh salah sidroe. Teuka teujadi riba fadal nanti na. Kiban cit Teungku? Neupeubloe lé subang patah droeneuh. Hai Teungku, meunyoe tapeubloe koh le ikoh. Leubeh gét ikoh donya daripada ikoh-ikoh lam kubu tu. Peubloe lé, "Bang, nyoe pat subang lôn ka patah. Padum neubloe?" Itimang, "Ka meurumpok péng 1 juta siteungoh." Hana ka tamah lé, hana lé nyoe, kawét ka patah hana gét lé. Ka keu 1 juta siteungoh. Enteuk bak tageuseh-geuseh tajeungeuk di lam kaca awak nyoe. Lam kaca awak toko meuh. Nyoe tabak sagoe nyoe padum. Nyang teuh, nyoe sagoe ka jeuet dalu sabab na kaca kan. Tunyok-tunyok rot ateueh kan. Icok lé awak toko meuh nyoe, padum nyoe. Nyoe kak 2,5 juta. Kumeuhai agoe, 2 juta han kabi. Nyoe biet-biet neucok kubi 2,2 juta. Péng bak jih ka na 1,5 juta, tinggai tamah padum? Tinggai tamah 700. Nyang ka lheueh tuka tamah, memang ka lheueh tapeubloe. Nyang bék jak langsong neubi lôn tuka tamah. Hanjeuet. Ah, meunan ka jeuet pajoh riba leubeh bahaya. Maka jeuet peunteng beuet, peunteng beuet. Meunyoe ka tabeuet, insya Allah hana lé lam riba, hana lé lam hareuem. Dak teukeudi roh keunong-keunong hareuem, hana roh tapée lé. Ha, lah hareuem nyoe hareuem jih, nyan brat lom. Ya kan? Ah, maka jih bék lé meupajoh-pajoh riba. Ah, ban. Lagée ureuëng tuka sira bak jalan, na ureuëng meukat sira, pep, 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 pep. Ureuëng deungoe seumampoh. Peue nyang pawa? Sira, jeuet tuka ngon breueh. Jeuet kheun. Neudong lé, geudong. Neupeudeuh droe, neupeuduek jampoh, nak cok ju breueh sare. Kan? Barô nak tuka, gét boleh. Nyoe kon neujak ilée bak awak sira, neucok sira, neutamong jalan rumoh. Ilée neupeuduek breueh bak dapu, peuduek sira, barô cok breueh jak jok. Ijim nyoe tuka beuyadan biyadin, jok wie jok uneuen. Nyoe awai neupeuteubiet, awai nak neucok sira nak tamong dalam, dudoe nak jok breueh. Keucuali neucok awak meukat-meukat sira tamong dalam. Meunan mungken cak ahue lakoe gok lam rumoh nyoe. Makanya peunteng beuet. Ya, ban jih tanda donya keuneuk kiamat, ka ramé ureuëng pajoh riba, ka ramé ureuëng pajoh hareuem. Nyan tanda donya keuneuk kiamat. Alheuh tanda donya keuneuk kiamat lom, kasiah ariah berpakaian telanjang. Maksud berpakaian telanjang, geupakek na wujud kal adam, adam la yu'tabar, geupakek na geukira tan. Nyoe lakée meuáh ureuëng si inong. Droeneuh kan watée biasa teuh na intat dara barô, kan? Ketat keudeh bajée. Oi kheun nyoe ureuëng inong bajée putri duyung ikheun. Seumpit bak keuieng geumpôi, oh ya Allah. Nyan jak cit ikeue ureuëng agam, sabab umum jih intat dara barô, kon ureuëng inong ikeue, ureuëng agam likot. Ah, jak kleueng, kleueng, kleueng keu ureuëng agam. Geujak ureuëng agam watée intat dara barô, na nyang hana pajoh bu, ka trong nyan. Ilôn nyang jeuet keu hireuen lôn kan, peue jeuet ureuëng inong nyaman geuh ureuëng agam likot, peue jeuet nyaman geuh. Tapi meunyoe ureuëng inong meuiman, keubiet hana nyaman. Keubiet hana nyaman. Nyoe kon kleueng-kleueng keu ureuëng agam, habéh seunang. Nyang ureuëng agam peue na seungab babah likot? Hana. Icukeh lé nyan, beureh, eh. Beureh that, gét that badan. Nyan hana tumbon, hana bijuang, gét that. Nyan ijép jamu tiboh, gét that. Beureh that lagée nyang badan, jeuet takeureuja, kai lakée keureuja jih seumalam. Makanya droeneuh ureuëng inong kan, neuubah keudeh, sayang keu droe mak. Leubeh-leubeh adék-adék nyang gadis. Peue nyang neupakek bajée keutat, luweue keutat, peue nyang ka meutamah putra. Hana, hana nyang meutamah sapeue, nyang na cit malaikat hana geuputoe droe geuh, bumoe laknat-laknat tanyoe. Allah cit hana mé galak. Makanya ubah keudeh pakaian. Jih tajak meunurot nyan, lagée ureuëng jak seumula, sôk rok dalam i luwa. Nah, meukeujot ureuëng hu bijéh, hana pre-pre likot tanyoe hu bijéh nyan. Nyang peue jeuet ék ureuëng meusôk rok dalam i luwa teuh seumula. Soe keubah peunyakét nyan beu teuk. Aneh nyoe sidroe, eh? Allahu Rabbi. Nyang saboh macam teuk watée meunikah. Maksud roh nyoe cok dara barô dari gampông nyang mé bak kantô KUA, nyan bajée brokat warna putéh seumpit, ya Allah, seumpit. Tamong dalam kantô KUA. Ilôn nyang han ék lôn pike, di KUA pakon han geudhôt. Seungab KUA sabab na lôn-lôn na ci undang. Ilôn undang jak baca doa. Ka lheueh kuhafai doa 20 krek dayah, troh keunan dua krek deungai. Ah, han lôn eu ka ikeue. Ah, ku eu habéh dua doa tu. Makanya mungken kuapet mata nyan, tungieng, ya Allah. Kamoe seupet-seupet, kamoe bentuk-bentuk. Nyang han ék lôn pike di ija bajée nyan panyang. Inoe seumpit, peue jeuet keudeh baki kamoe huhue ka lagée keuleumbu na udeueng. Panyang keudeh baki. Na ngon reutak-reutak droe nyang meusé nyang golom-golom kawé, nyang mé-mé geurubuh nyan rot likot. Beuet lé ngon peuduek, ai jih han jibeuet-beuet bak na bungong saboh bak jaroe. Nyan dong teupoto, tanyoe-tanyoe pakat dong poto, di awak poto macam-macam. Watèe tadong meugleh bacut, ipeusak, pacut-cut, pacut-cut. Masa ka tadong ka meunoe, ijak itulak. Engka keunong sengke tanyong. Nyan. Sapeuteun. Ka keumeunan nyoe sakét. Kiban neuk kheun nikmat pun nikmat hana pat-pat. Jadi, ka keumeunoe jadi meuseupet na. Hana droe peugah lé, maka ka keumeunan. Ilôn nyang hai lôn pike, KUA, kantor agama. Kok bisa iteumé-teumé macam keutat lam kantor agama? Maka jih KUA, ni YouTube ya juga dia nyak gantoe bajèe laén. Keunjuk, meunyoe nyan bajèe jak woe. Jak woe jak gantoe bajèe laén. Ya, pahu-pahu gob bunoe. Nyoe kon KUA teuduek seungab, KUA ka siap geukheun. Awaknyan cit ka KUA nikah ayo. Makanya dak jeuet kon taceuramah meunan. Lagèe ureueng solek-solek gob. Ureueng solek gob péng haleue beureukat hana. Sabab ka pih geukreh bulèe keuneuk gob. Nyoe ayo, nyoe lakèe meu'ah kadang lam kawan na nyang pungo-pungo gob. Nyang péng ron haleue tapi beureukat hana. Lagèe ureueng tarek RBT, péng haleue beureukat hana sabab teupèh ngon peunumpang. Kana teuteupeue gob likot tarém iet meusak lé ukeue. Iet meusak lé, sampai itanyong lé sinang nyan, "Abang, kok le kau narém neupuwoe lôn?" Ipukoh miong, "Pane miong 12 boh?" Nyang keu wak meusak-meusak nyan hana beureukat wèe. Keucuali kan becak, nyang becak hana peue beungkleh peunumpang ngon sewa, ngon supir. Peunumpang supir keudroe, peunumpang beungkleh, nyan hana peue, hana teupèh-teupèh. Nyan, hana teupèh-teupèh. Tapi meunyoe RBT, nyan payah mita triplek, payah peuduek bak teungoh saban. Mana han beureukat péng, péng haleue beureukat hana. Ya, nyang keu nyang solek-solek gob hana beureukat péng. Karena watèe neupungui dara barô ka meuseupet-seupet kan. Nyoe keuieng lom keuieng biraya, meucapang-capang kan. Nyang beuntuk-beuntuk tuboh leukuk-leukuk mandum deuh. Hal nyang pulông keunong di luwa nyan, di luwa nyang meuitam-itam kablak-kablek nyan. Pulông minoe dara barô, neuteupeue model kai curu ngon kawat. Patah gohlom kai curu. Kai boh kawat lam nyoe. Keujeuet dara barô hanjeuet pajoh bu lagèe robot watèe beuet jaroe na. Peue jeuet meunan lé, soe peurunoe awak droe datang nyan. Pat neueu lé. Hok mai teungku cit ka meudeudeu ureueng pungo gak mandum lagèe nyan. Adak kaca nyang iboh lé awak dara barô kon kaca asli, kon hina nyang bak kayèe nyan, ata keureutah nyang ka teucupet na. Nyang watèe boh kaca cit ka na nèk-nèk, ka boh WO ha. Ka boh jaroe nyan lom. Geujeuet tajak bak rumoh khauri hana taturi toh dara barô kok le kaca. Antrok bak ureueng crông keurupuk na kaca bak jaroe nyan. Allahu Akbar. Hai mak meutuwah, nyan kaca nyan keureutah nyan han sah uduk neuh. Keudali keureutah neueu, meusu bunoe pesta, singoh beungoh ci neueu bak jaroe dara barô ka lhu-lhu ka lagèe bacé coh ingang. Tapi meunyoe kaca asli jih kan lambat laun kan bacut, bacut, bacut gadah sehingga tinggai mirah bak ujong tinggai. Nyang hina nyoe kon na keureutah nyan. Maka cuba hati-hati lam ibadat. Makanya nyang hana-hana beureukat péng, nyoe nyang hana beureukat péng. Nyang peurtama nyang hana beureukat péng ureueng koh ôk. Peue jeuet hana beureukat péng ureueng koh ôk? Kana ôk geutot. Iji ureueng koh ôk, ôk han jeuet tot-tot. Cok ôk, tanom. Peu ôk ureueng agam, peu ôk ureueng inong, han jeuet tot-tot ôk. Tanom. Man kamoe teungku ureueng inong halangan. Teuma kana kamoe kumpul-kumpul ôk, leubeh gèt neukumpul. Asai meureumpok bak seugot, neubuliek-buliek, neupeuduek ju ateueh bara pintoe. Padum uroe neutroh halangan, meuseu sigoe Ahad, 7 uroe. Enteuk watèe na manoe neucok ata nyang buliek-buliek neumé umeun. Sunnah rah, sunnah rah, sunnah. Meunyoe neutem rah dapat pahala. Hana payah niet, nyang neuniet bak badan, saja lôn rafa hadahit bak badan. Teuma ôk nyang lôn mé, neurah mantong, rah. Hana payah saja lôn rah ôk dua rakaat, peureulèe tulông kana Allah, hana payah. Neurah mantong. Hah, nyang neuniet bak badan, nyang ôk bunoe neurah. Neucok ôk nyan, neukueh uruek, neutanom. Tanom laju. Hana payah glöng bak lawa, hana payah pula batèe. Dikeue sama diah gob bak ôk droe teuh. Tanom mantong. Lagèe ureueng watèe peucica manök miet kana geuyue cukôp ôk kan? Sunat yue cukôp ôk, sunat nyan. Malah cok ôk nyan, aleuh neucukôp, neuboh lam keureutah ôn buku, neumé panten. Yue timang padum geuhon ôk, geuhon ôk 2 gram, bloe méuh 2 gram. Meunyoe hana sép péng méuh, bloe pirak. Cok pirak, adakala méuh puwoe gampông seudeukah keu fakir miskin. Timang méuh meunurot geuhon ôk. Ôk 1 gram, 1 gram méuh. Ôk 2 gram, 2 gram méuh. Hai Teungku, sinyak lôn siteungoh kilo geuhon ôk. Akan siteungoh kilo tabloe méuh. Jangankan taneuk seudeukah méuh, meujeulamé mai lôn glah ku. Keu nyan meunoe nyan, nyan yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana meudosa. Ka keuh neucuko mantong, lé neucuko ôk sinyak, neukoh uruek neutanom laju. Nyan ladôm watée lheueh cuko ôk aneuk miet, tayue jak teungku-teungku jak peucicab. Geuboh lam piréng boh u, geunteng, gapeuh. Geuyue koh ôk sinyak, geuyue boh lam u. Kan? Ha, teuk geuyue cok u, geuyue jép keu teungku. I teungku 15 uroe batuk ngon ôk nyan. Huek teungku ngon ôk, ôk aneuk miet lam u. Nyang keujeuet bèk neujak boh-boh ôk lam u, asai lheueh neukoh tanom, ôk tanom hanjeuet teut-teut. Nah, makanya ureueng koh ôk, meunyoe peureulèe beubeureukat péng, ôk neutanom, bèk neuteut-teut ôk nyang beureukat péng. Nyang keudua, nyang hana beureukat péng ureueng, ureueng koh kayèe lam glé, hana beureukat péng. Kareuna teugeukôh kayèe rayeuk reubah teuh kayèe ubeut. Makin banyak koh nunggu bèk reubah, tamueng kahom. Pokok jih mita jarak. Nyang keulhèe nyang hana beureukat péng ureueng jak u laôt. Kareuna watèe geutarek eungkôt lam laôt, roh eungkôt-eungkôt rayeuk eungkôt ubeut. Jadi nyang ubeut-ubeut maté lam bot, nyang rayeuk-rayeuk geupuwoe, hana beureukat péng. Makajih meunyoe peureulèe beureukat péng, nyang ubit-ubit tiek lam ié lom, nyang rayeuk puwoe, nyan barô beureukat péng. Bèk maté lam bot, peureulèe beurah. Nyang keupeuet nyang hana beureukat péng ureueng koh méuh, hana beureukat péng ureueng koh méuh. Geuyue watèe beureutôh méuh, miliaran, tapi siat gah hana trép péng. Kareuna watèe takueh, gunong longsor, banjir musibah gob dum. Nyang keunan hana beureukat péng ureueng koh méuh. Geuyue watèe tadeungoe beureutôh méuh, miliaran beureutôh méuh, tapi péng hana trép. Nah, hal nyang teuh lom nyang hana beureukat, rumoh meujeulabah, meulaba-laba. Nah, jeulabah. Nyang biasa gleh jeulabah malam uroe raya. Sithon sigoe gleh jeulabah. Igoe pih teukeubie meuseujid meulasah nyan sibok tuloteng droe. Iji kan, nyang keujeuet nyang muda-muda, meunyoe peureulèe nak kalon dara barô nyang gleh, bak mon jak. Meunyoe mon gleh, nyan dara barô gleh. Meunyoe mon kuto, nyan hana payah peugah. Lam kama cicak maté keudroe lé luweue. Kuto, subhanallah, kuto. Makanya ureueng inong beugleh bacut. Eh? Beurapi ureueng inong, beurapi. Tanyoe ureueng inong cit ureueng maén ngon ié beurapi. Adak rumoh papeuen pih jeuet, kon bak rumoh geuhitong lé Allah Taala. Allah geuhitong bak keubeursihan. Ya, meunan, rumoh dan rumoh papeuen pih jeuet. Hana pandang rumoh, malah leubeh mangat taduek rumoh-rumoh papeuen keudroe. Adak uroe kiamat dak geupeuriksa hana trép. Ulôn rumoh bantuan, dari nyang pane rumoh bantuan lewat udeh. Aman laju. Nyang peugoe rumoh bubé raya lé limong boh kama, habéh geutanyoe, pane seumén, pane keramik, pane plafon, pane loteng, pane nyoe, pane jaweueb mandum. Cok ban tu langét singoh. Bak geutanyoe pane rumoh bantuan tagob jok mandum lewat udeh. Nyan meunan. Jadi, nyan peukheun hana beureukat-beureukat péng. Talom nyang hana beureukat, lhôh droe bak kaca beukah. Nyan hana beureukat. Nyoe sering ureueng inong, asai ka jak bak khauri kana tah tek tu. Nyan lam tah nyan na lip, na kaca. Asai ka rab trok-trok rumoh khauri, ka suet. Nyan ladôm ka ngon kaca, aléh tuwoe geubak, ka geubak kaca moto gob. Na moto-moto binéh jalan ka. Nah, pruh lé watèe. Lôn na nyang pernah lôn di dalam, hana buka malèe geuh nyan keuh. Bah bina geumubuet nyan keudroe. Na nyang kucup kaca moto nyoe sigoe plak lé geucom sigoe. Nyan meunyoe lôn buka pasti malèe mah lôn buka bah bina, teungoh seunang that nyan. Nyang keujeuet meunyoe lhôh kaca droe ngon kaca beukah lhôh droe nyan hana beureukat. Maka jih meunyoe teukeudi mé-mé kaca lam tah, bèk mé lam beukah, mé nyang bulat ata bak awak plôk budak ka le kan. Bèk neumé tém ka nyang peucak raya ka babah aneuk plôk budak. Alian tah lom nyang hana beureukat, seugot ôk ngon seugot batah aneuk. Nyang hana beureukat kan, seugot batah aneuk. Pakon teungku hana beureukat, meupusakai teucôb. Iji meunyoe ka patah sineuk kan teucôb. Ha, maka jih hana beureukat. Maka jih nyang seugot-seugot ka patah aneuk singoh hôi brok-brok. Teungoh neulewat bak droe, "Heup, dang, peue seugot pat saboh cok kah?" Peue nyan seugot lé, hanjeuet seugot lé, seugot peutah nyan hana beureukat, mampu sakai teucok. Tolong hana beureukat, duek bak pintoe phang gaki, hana beureukat. Kana nampak aurat. Ka jeuet hanjeuet duek bak pintoe phang gaki. Nah, maknanya nyang hana beureukat. Maka lôn peugah teubunoe, rumoh nyang hana, peukheun nyang hana beureukat, rumoh banyak jeulabah-jeulabah, labah-labah. Nyoe peugleh, singoh peugleh. Nyan, baru woe bak tanda kiamat. Jadi, ureuëng inong berpakaian telanjang. Hati-hati ureuëng inong. Nyoe singoh ubah. Adik-adik nyang gohlom meukawen, meutuléh bak pintoe syeuruga kan, "Anti haramun alad dayus." Gata hai syeuruga hareuem tamong ureuëng dayus. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe dayus nyan?" Nabi jaweueb, "Nyang geukheun dayus, ureuëng syiek biarkan aneuëk dalam maksiat." Nyang geukheun dayus, ureuëng syiek biarkan aneuëk dalam maksiat, berpakaian ketat segala macam, nyan dayus. Nyang keudua dayus, suami biarkan istri lam maksiat, dayus. Walau shalla, walau hajja, walau shama, walau shadaqata. Walaupun salat, haji, seudeukah, puasa, duha, tahajud, peurumoh sôk luweue keutat, peurumoh pakai bajée keutat, bulat lam nuraka culok lakoe. Geujeuet droe mak meunyoe sayang keu kamoe lakoe, hana payah keu I love you tiep uroe hana payah. Neutôp aurat mantong, alhamdulillah kamoe ka syukur that-that. Neutôp aurat mantong, pakai jilbab-jilbab, ka jeuet kamoe ka alhamdulillah ya. Keupeue teuma I love you tiep uroe, ulée tan neutôp, kamoe geutamong lam nuraka teuh. Meusiuroe teungoh geutarek geuhu lam nuraka. Neuklik teungoh, keupeue neumé lôn lam nuraka. Kah desya le that lam donya, kana buka aurat. Lôn buka aurat, suami lôn teuh lôn teubiet hana tham teupeu. Lôn han tamong lam nuraka sidroe, meunyoe gohlom tamong lakoe-lakoe lôn. Ka geuhôi lakoe. Geuhôi lakoe. Han tamong sidroe lam nuraka. Kana watée lôn peubuet maksiat lakoe lôn ridha. Maka lôn han tem tamong sidroe meunyoe gohlom tamong lakoe-lakoe lôn. Kana lôn ka lheueh janji dua hidup semati lam nuraka. Lôn teuh lakoe. Nyang keujeuet droeneuh lakoe neupeurunoe peurumoh. Asai ka teubiet di luwa nak jak khauri, leubeh jak keutat suet. Suet bajée. Bék kah jak pahreuem-pahreuem syeuruga keu lôn. Kuseumayang, kujak meuseujid, kumeuratéb meukeubah-keubah babah, boh meusabah putôh-putôh sambong. Malah kuseumayang, kuseudeukah, kumulod segala macam, kumeusaluet uroe malam, kuharab lam ridha Allah, beupeutamong syeuruga lé Allah. Tapi kah ka pahreuem syeuruga lôn ngon bajée keutat kah, suet bajée. Iseuôt teuka hana urusan. Uma. Bék kapeugah hana urusan, mang blah manyam kumé. Mang blah manyam, mang blah manyam bak KUA, neumé lhée. Teungiek-ngiek lakoe hana pat peurabah. Ai mak meutuwa neuubah keudeh pakaian. Nyoe neubah kan? Neusôk bajée lagée lôn, bajée lôn hana. Hana malée lé. Malah kadang tajak dak Jakarta dak bajée jubah hana upu. Leubeh nyaman lom. Padahai pramugari beureutéh-beureutéh tari. Padahai tari awaknyan idong bak pintoe pesawat. "Silakan, Bang." Hana keu tunggu nyoe. Watée taduek bak kursi, "Bisa pasang sabuk?" Nyoe ureuëng paih tari-tari. Awaknyan pane na pakai jilbab. Nyoe ka lagée pluek aqua mariet-riet na. Mai tanyong babah na piah rudah roh keudroe. Tapi meunyoe tapakai jubah kan, tapakai jubah han tadaeu. "Bisa pasang sabuk?" Katanya meunoe, ulée meunoe. Ham tajungok pi watée sabab jubah tatasôk. Takheun meunyoe teucungok ikheun lé ngon, teungku jubah bak punyueng-nyuengok. Maka jih meunyoe keunong jubah agak meuteun teubacut. Lagée kamoe agam sôk kupiah. Nyoe sôk kupiah jak u Banda Aceh, teukeudi neuék moto sapat ngon ureueng inong hana lheueh haba droeneuh. Teuduek lagée lintah keunong bakong. Peujeuet kupiah di ulée. Takheun ikheun pudungku-dungku hana, hana. Keujeuet meunyoe neusôk kupiah seulamat that na duek. Aci meunyoe tan kupiah cit dak lé peue nyan. Dari pane? Kuta Minyé, Bang. Ho maya? Pantan abang sama cit. Banda, Bang, Banda. Kok jai peugah? Nyan hana deungoe-deungoe sampai droe Banda. Abah na kupiah. Aci meunyoe na kupiah, seungap. Nanti je. Ah, paléng-paléng tu watée taduek bak teungoh moto, taduek lam seulawah, gisa-gisa. Kadang-kadang watée rhot ateueh ni inong nyang tari, ya. Ah, paih kadang-kadang na ureueng tuha, tewek keunoe, "Astagfirullah, astagfirullah." Paih rhot keunoe, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Saban rot noe tari, "Alhamdulillah." Nyoe rot noe tuha, "Astagfirullah." Nyang meunyoe pok moto jih ilée u takot meukawen. Makanya bék meunan. Ubah pakaian. Fatimatiz Zahra. Nan turi, Fatimatiz Zahra, nan turi. Soe aneuk? Aneuk Rasulullah. Saboh uroe kan geuduek dikeue rumoh deungon Asma bin Umais, dua geuduek. Tiba-tiba teungoh geuduek-duek dua, na ureuëng ba janazah. Geuklik Fatimatiz Zahra beusangatan klik. Geuklik keubi-keubi geuklik. Geutanyong lé Asma, "Ya Fatimatiz Zahra, pakon neuklik hántom barokon neuklik lagée nyoe rayeuk that?" Peue geujaweueb sikrek, "Janazah, janazah dikeue lôn lewat, janazah." "Pakon teuma janazah? Tanyoe kon jeuet cit keu janazah?" "Ya, memang tanyoe jeuet keu janazah, tapi lôn kalon janazah." "Pakon teuma janazah?" "Lôn jeuet keu janazah singoh. Pabila maté lôn singoh dicok jasad lôn, diseumanoe jasad lôn, diseumanoe tuboh lôn, dipeugafan, dibalot-balot, icok diba ateueh bahô ureuëng lagée mé janazah nyan, malée lôn that-that, malée lôn that-that. Icok tuboh lôn dimé di ateueh bahô ureuëng, malée lôn that-that, dikalon ubena leukuk-leukuk tuboh lôn, malée lôn that-that. Paki lôn singoh janazah lôn lagée nyoe, imé iku ureuëng, malée lôn that-that dikalon beuntuk tuboh lôn." Geukheun lé Asma, "Ya Fatimah, memang tanyoe watée maté mandum lagée nyan iba u jrat, iba u kuburan." Geukheun lé Fatimah, "Wahai Asma, lôn wasiat bak droeneuh, pabila singoh awai lôn woe bak Allah, neutulông peugét peuleupah kurma, neupasoe tuboh lôn dalam peuleupah kurma, bék deuh ikalon beuntuk-beuntuk tuboh lôn lé ureuëng, malée lôn that-that. Neupasoe tuboh lôn dalam peuleupah kurma, barô neuba u kuburan, malée lôn that-that." Makanya teujadi peugét kurma peurtama bak Fatimatiz Zahra. Nyang inan peugét kurma phon. Kareuna malée geukalon beuntuk tuboh, geupasoe droe dalam peuleupah kurma. Teuma tanyoe inoe peugét lah triplek, papeuen, pasoe manyét dalam bék deuh ikalon lé ureuëng, malée. Nyang peureulée peugah, Fatimah ka meuninggai mantong malée kalon beuntuk tuboh. Fatimatiz Zahra ka meuninggai mantong malée kalon tuboh. Di Fatimah tanyoe mumet-met hana malée. Peue jeuet ma meunan. Makanya ma ureuëng syik meutuwah, singoh kon neubah keudeh bajée. Nyang keutat-keutat singoh bék neusôk lé. Bék neusôk lé. Neucok neupasoe lam pang, neupeuduek bak-bak tamong rumoh neubloh-bloh. Kadang-kadang jak-jak u blang neulhak lam blang. Hai teungku, bajée brokat 350. Bah inan keudeh nyan idong mirik ateueh brokat nyan. Bék neupakée lé, sayang keu droe, sayang keu suami. Meunan cit adék-adék, sayang keu mak, sayang keu ayah. Sikureueng buleuen geukandong, geupeulahé, beursimbah deungon darah, bék tapeuhareuem syeuruga mak, tapeuhareuem syeuruga ayah gara-gara pakaian keutat. Nyan tanda donya keuneuk kiamat, ureuëng ka lheueh beurpakaian teulanjang. Nyan tanda donya keuneuk kiamat. Boh ka lheueh mak. Jadi, malam nyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad meuhai, Nabi Muhammad meuhai. Maka di Nabi Muhammad bék maén-maén, bék maén-maén. Ikhlas lam dada, ikhlas lam hati. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Maka nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Berpindah-pindah nur. Makanya tamong Nabi Adam lam syeuruga, ka na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Sehingga watée lam syeuruga Nabi Adam geuseutôt-seutôt lé malaikat i likot. Seutôt-seutôt. Dudoe Nabi Adam ngadu, "Ya Rabb, ya Allah, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn i likot? Pajeut geujak-jak di likot lôn malaikat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Ya Adam, bak sulbi gata na nur kekasih lôn. Bak sulbi gata na nur kekasih lôn." Maka malaikat lôn geuseutôt-seutôt gata, "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh nur nyan, bék geujak-jak i likot lôn. Beu lé lôn geuseutôt-seutôt lé malaikat. Neupinah ukeue nur nyan, ya Allah, neupinah ukeue." Dudoe geucok lé Allah nur geupeuduek ukeue. Watée geupeuduek nur ukeue, ka malaikat lam syeuruga ka geugisa lom ukeue Nabi Adam. Meutamon-tamon malaikat rot ukeue mandum. Geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, neueu lé malaikat ka geujak ukeue lom, bunoe rot likot nyoe ka ukeue. Peue jeuet lé malaikat geuseutôt-seutôt lôn, peue tra kiban hi nur nyan, ya Allah? Kiban beuntuk nur nyan, ya Allah? Aci neupeuleumah bak lôn, ya Allah, nur." Geulakée, geulakée peuleumah. Meunyoe kheun tanyoe poto. Ka jeuet keu na tanyoe tai peugah-peugah haba teungoh malam, ka teungoh malam dudoe bak ujong-ujong ka kirém poto hai siôn kuak eu. Ya, meunyoe göt ka talanjut lom, meunyoe hana göt ka sinoe ju deh. Maka jih inoe sabe ôk lakée lé poto. Nabi Adam geulakée, "Ya Allah, neupeuleumah kiban hi nur nyan, ya Allah. Neubi lôn kalon sigoe, ya Allah, malaikat sabe-sabe geukalon-kalon." Geukheun lé Allah, "Adam, meunyoe gata talakée kalon nur, gandeng ibu jari gata. Gandeng ibu jari gata, wahai Adam." Geugandeng Nabi Adam dua aneuk ibu jari. Geupeuleumah di Allah nur. Tari that-that geukalon uma, taajub geuh Nabi Adam, "Uma, ya Allah, tari that-that geukalon." Geukeucup jaroe Nabi Adam. Geukeucup. Nyang keunan asal keucup jaroe watée deungoe azan. Kana tadeungoe azan, watée trok kalimah asyhadu anna. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Phon seuôt azan lé, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Alian tagandeng ju jaroe. Ha, tagandeng dua ni. Peue tabaca? Allahumma lakasum. Nah, meubuet aju. Meukeupue buka puasa deungon azan. Bèk lé na cut peubuet mak? Hana. Peubuet teungoh beuh. Kamoe nyang agam-agam tajak Jumat dan neuduek saf keue, neubot meunoe. Hai Teungku malèe, ku entah malèe that droe ku. Gadoh neupeutimang malèe donya karab kiamat. Bôk yue. Ha, peue tabaca? Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Nan. Sigoe teuk, marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Sigoe teuk, marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Lheueh neubaca nyan, neukeucup jaroe, neupleue bak mata. Ah, keunoe sineuk, keunoe sineuk. Dari urang keunoe sampéng. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Peubuet sabe-sabe, asai deungoe azan, peubuet. Geujak ureueng azan beulagak-lagak su bacut, bèk gob meudeungoe hai tem. Kon han jeuet ureueng tuha azan, jeuet ureueng tuha azan, bukon han jeuet teuma. Tapi sayang keu gobnyan, umu ka 70. Gohlom geuculok cok karab kontak sigoe. Sayang nyang tuha-tuha. Nyang muda-muda azan. Hayya 'alas shalah. Ha, lheueh geusambong. Abéh geuazan di hana ureueng lom, geu-uyueb-uyueb dan ureueng cok u lamiet ka meuseulaweuet. Meugreb, meunyoe panyang seulaweuet, insya bak gob. Sabab watèe meugreb singkat, gadôh ngon seulaweuet insya bak gob. Nyang keujeuet ladôm meugreb geumeuseulaweuet pam-pam panyang. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Alah aneuk teumah bak ujong, nyoe han neupreh, neu-eu beuh. Ngon Nabi jeuet keu lawang meugreb-meugreb. Makanya yue azan nyang lagak-lagak. Ladôm su lagak ureueng azan, tapi salah. Iji azan ka hana meucéh beumanggé-anggé that keudéh. Takeu iwoe keu meukroh deuh. Nyoe ka leupah anggét meusalah deuh. Na nyang salah azan, tapi su gèt. Mai tanyoe hana tapeurati. Hayya 'alas shalah. Oh, baca ini. Itu mana ada berarti. Oh, ya kan? Nah, tulisan azan tu. Nah, nyang keunan salah, kapat leupah panyang meu tu. Nyang keudua kan. Hayya 'alas shalah. Tamah nge bak ujong nyang mangat geutot. Nge ujong. Keupeue nge inan? Padahai shalah, shalah. Su göt, tapi salah. Maka jih ureuëng azan piléh lagak-lagak su nyang galak gob. Nyang keujeuet pakon le pahala ureuëng azan ngon ureuëng daimum. Karena ureuëng azan ureuëng hôi gob. Dari hana geupeusapat sehingga na lam meuseujid. Di imum tinggai geudong tok ureuëng kana. Meunan cit malam nyoe nyang paleng geucinta lé Nabi panitia, karena dasar ureuëng hana agak komentar. Maka jih komentar dakwah ngon komentar bola lagée langét ngon bungong mon jiôh. Meunyoe komentar dakwah, pahala meulimpah, komentar bola meunurot nyan. Man guna hareuem main bola. Hai takalon pat-pat teuh hidup hareuem. Pertama main bola sôk lé buntong. Sedangkan aurat ureuëng agam antara pusat dan lutut. Pati deuh nyoe. Ah, dosa deuh aurat. Nyang keudua, bak main bola. Bola kan bulat. Lam bola kan na angén. Ya kan? Angén nikmat. Angén nikmat, berarti tipak-tipak angén, tipak-tipak nikmat. Duna desya deh. Kecuali neupeugah bola busodo. Adakala semen neupeubulat, semen, neutiek lam lapangan. Sang adak bu Ronaldo sipak, sigoe sipak jak woe sang. Nyoe lakée meuáh kadang na bintang-bintang bola lam kawan. Nyang peugah-peugah ju, nyang maén-maén ju. Sabab meunan nyan tipak-tipak angén gitu, tipak-tipak nikmat. Kecuali maén bola. Aku pun dah maén teuma, ada pun maén pih. Ya, jadi meunan lah. Nabi Muhammad mantong bak geurahab Ka'bah meusilak jubah Nabi. Geukheun jubah ngon gamis beda, sabab Nabi na dua macam geupakée. Na jubah, na gamis, geujeuet dua lapih. Geujeuet Nabi sering pakai imamah, surban. Jadi nyoe nyang pakai-pakai bak gurée-gurée na makna. Misalnya nyang pakai bak takue meunoe, bak takue. Nyoe burdah. Nyang pakai bak takue, burdah. Nyang pakai ateueh ulée, ateueh ulée meunoe, biasa keunan ulama ladôm geutôb ulée kan. Nyan ghutrah, tôb ulée. Pakon geutôb, supaya pandangan nyan bék membahayakan mata. Lagée guda, guda peujeuet teupak iplueng rasa seupal, itôb mata awaknyan, itôb meunoe. Angka jeuet guda teupak jak, meunyo hana itôb, mintik wét. Itôb meunoe, ipeudeuh bacut, jadi guda teupak jak, angka nyan hai wét-wét, sabab nyang deuh ié jih takue. Meunan cit, meunyoe ulama geutiek surban, na, geutiek ateueh ulée. Nyan geukheun ghutrah, nyang bak takue burdah, nyang ateueh ulée ghutrah. Nyang meupalet-palet pakai iku, nyan imamah. Lhée macam, imamah. Meunyoe ahli sufi, iku leubeh condrong geutiek rot wie, karena isyarah jantong. Ulama sufi, tasawuf. Bèk pike droeneuh teuk teungku lat-lat nyan sang lapék meja sang bak bahu teungku. Kon, kon lapék meja. Teuga lôn pakai kon lapék meja, meuhai. Mangkeupeue jinoe pakai teungku? Ladôm teudatang dakwah na ureueng inong. Teungku salam. Maka hanjeuet teupèh ureueng agam ngon ureueng inong, lagi leubeh gèt geupasoe labang neuraka lam ulèe teuh. Ha, daripada teupèh-teupèh ka keusak ju keunoe. Ha. Malah ureueng inong geutarek, ha, lah teugoe-goe pih meurumpok. Mangka geutarek, kiban peugah dong. Aku beutôi nyoe kamoe meunan, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lagèe droeneuh uroe raya keunan jak-jak bak rumoh gurèe kan? Na ladôm gurèe geulapék kan? Ladôm ureueng inong ureueng carông cit ureueng beuet ladôm. Adak teungku kala hana geulapék ngon jilbab ureueng inong, geujeuet ureueng inong panyang jilbab. Ha. Nyan ureueng inong na beuet nyan. Ha, kan? Ladôm na ija sawak ureueng inong tajak-jak rumoh gurèe geulapék keudroe ureueng inong, ha. Biasa na geumè seudeukah jak bak gurèe kan? Na geumè lom plek meureubèe. Sithon tapeubeuet meureubèe seudeukah. Ai ki-ki. Peujeuet cerita teuma. Ma meunyoe sithon 5000, padum sibuleuen kau peubeuet? Wai toh. Tapi jeuet cit daripada ata na, boh jeuet meureubèe. Ata geujok seudeukah keu teungku, iyup ija geupeuduek jaroe. Nyan meunoe. Nyan seudeukah inoe yub nyoe kiban na cok. Nyang kon seudeukah ilah nyan teungku. Aku neucok teungku, aku teungku neubuo pulang, nyan jeuet cok. Makanya pakai ija. Nyang pakai nyoe na makna, bèk neupiké hana makna. Makna peue? Nyang kata lam ateueh meunoe, imamah, burdah, ghutrah. Lhée boh ata nyan. Nyoe peue kheun imamah nyang palét-palét. Nah, lheueh nyan nyoe peue kheun nyang bak takue burdah, nyang ateueh ulée teutôp ghutrah. Nyan meunan. Nyang keujeuet Nabi bak geuraha Ka'bah meusilak jubah Nabi. Deuh bak beutéh Nabi, pingsan Nabi. Nabi bak beutéh deuh pingsan geuh. Di umat Nabi punggong-punggong ka u luwa biasa mantong. Maka jih dak jeuet kan, meu'en boh la nyan, na iduek-iduek nyang desya-desya di dalam. Ya, meunan. Makanya, nyang peugah-peugah aju, nyang meu'en-meu'en aju. Boh ka lheueh. Maka jih lôn peugah meunoe ureuëng azan. Azan nyang lagak-lagak su piléh. Bék azan lagak-lagak su, salah piléh nyang roh. Nabi Adam geuyue gandeng jaroe, maka tanyoe teudeungoe azan gandeng jaroe. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Keucup peuduek bak mata. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udeb. Nur dari sulbi Nabi Adam berpindah-pindah. Sehingga seulamat Nabi Ibrahim itiek lé Namrud lapui. Namrud itamon kayée, jih neuk teuk Nabi Ibrahim. Ka itamon kayée. Watée neuk dong, icok Nabi Ibrahim neuk tiek, neuk dong toe, tutong droe. Idong jiôh hareuet lapui. Ipike lé Namrud, kiban cara tatiek Ibrahim beureuet lapui. Tadong toe, tutong droe, tadong jiôh hareuet lapui. Teungoh ipike-pike jak di Iblih. Peue na Rut? Peue na Ibrahim keuneuk tiek lapui nyoe? Tadong toe tutong droe, tadong jiôh hareuet lapui. Nyan pih pikeran kah. Iyue peugah tu pusu. Pusu iyue peugah. Iyue pasoe Nabi Ibrahim iyue tarek. Ya, pluk tiek lapui. Nyang keujeuet nyang peugah-peugah pusu, pusu tupée, nyang keu nyan. Cuco Namrud nyan. Tupée teungoh meu'en cong u, tung lé ka lé roh yôh. Tupée teungoh pajoh u, pusu lé ka lé roh yôh. Hanjeuet keubuet akai. Ya, makanya, itu Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim apui kareh keuneuk rot. Nya, keuneuk rot lam udara. Geutreun malaikat Jibril. "Ya Ibrahim, nyan apui keuh, nyoe rot tutong. Na peureulée bantuan kamoe malaikat." Geulakée, geutawar bantuan. Geuseuôt Nabi Ibrahim teungoh keuneuk rot lam udara. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil," geuseuôt. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn. Plueng rot lapui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyang keujeuet Nabi Ibrahim hana geulakée bantuan malaikat. Nyoe dang talakée bantuan malaikat, malaikat dang geupeugah bak Allah ka lheueh rot lapui. Maka jih langsong juga nyan, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Nyan zikir nyan lagak that-that. Meunyoe tanyong lagée mi pat tinggai, teungku pat tinggai, di Madat nunggu. Adakala di anu, Kupula lhée nunggu. Teuh zikir nyang melebihi doa. Jawabannya, "Hasbunallah wa ni'mal." Nyan zikir melebihi doa ya. Karena Nabi Ibrahim lam udara hana geudoa. Hana, "Ya Allah, Nabi bék rot lôn, ya Allah, Nabi bék tutong lôn, ya Allah, pulan." Hana, langsung zikir aju. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Plueng rot lapui. Makanya zikir nyan lagak that-that namanya. Baca sabe-sabe, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Saboh teuk pih jeuet, kadang hasbi payah hasbu pih jeuet. "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nyan lagak that zikir. Nyan zikir melebihi doa. Adik rot Nabi Ibrahim lapui, hana pajoh lé apui, karena Allah awai geupeugah bak apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayat nyan gét that-that keu ubak seuuem. Inoe nuri nang kana sinyak, kana seuuem asoe sigoe-goe, neucok minyeuk telon neukheun nyan. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ubak seuuem nyan, awak menyangkut ngon seuuem ngon tutong. Hai teungku, ulôn lakoe saat icah. Saat That seuuem, that seuuem. Neudong di sampéng, ata ka pép-pép lakoe, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Peue abroh tulông? Ureuëng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Makajih abang bék sering-sering seuuem baca ayat lom. Geujih kan ayat lam Quran na nyang berkenaan jih. Lagée nyoe ayat seuuem. Lagée ayat untuk han deuh kalon lé ureuëng nyang na bermasalah ngon tanyoe. Nyang geubaca lé Nabi watée Nabi geuhijrah, watée geuneuk jak lam Guha Sur. Nyang geucok Nabi seureugam tanoh geuptiek di ateueh teuntra Abu Jahal. Geucok Nabi debu, geubaca ju, peue geubaca? "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Geucok tanoh nyan, bram, teungeut mandum teuntra Abu Jahal. Dah jak aju. Nyang keu nyan ayat peurabot nyang keu nyan. Nyan namai kadang teuntée sigoe-goe leupah panton, paih lewat tutuek peumeriksaan. SIM tan, STNK maté. Wa ja'alna aju. Ban deuh peulisi, "Wa ja'alna min bainihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna min baini," paih keu peulisi, "Sini, Kak, sini, Kak, sini." "Wa ja'alna min baini," "Sini, Kak, sini, Kak." "Wa ja'alna min bainihim," STNK, Kak, "Wa ja'alna." Latih kak nyan geupeungeut droe, Teungku, geupeugah teuka "Wa ja'alna" hai hôi, mungken teuka meukai hôi. Rupanya peulisi "Wa ja'alna" cit ya pai. Rupanya sama-sama apa "Wa ja'alna". Nyang keu nyan doa peurabot, "Wa ja'alna min bainihim." Eh? Lagée meurumpok ngon makhluk-makhluk Allah nyang berbisa, lagée rumpok uleue. Kadang tu bak neuwoe inoe, ban neutulak pintoe, ka uleue seudong likot pintoe, nyai jongok. Hanjeuet poh ilée, baca ayat ilée. Peue ta baca? "Allahummahdini fiman hadait." Baca kunut ju na. Tambah neupike uleue seudong lagée kunut. Neubaca kan dan rumpok uleue, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq." Aku minta perlindungan daripada Allah yang menciptakan subuh, min syarri ma khalaq, daripada keburukan makhluk-makhluk. Baca Qul Falaq padum goe. Teungku, lhée goe khala-khala ka bagi. Neuplueng. Maté hana mampan ayat nyan. Kon salah ayat, ureuëng baca takatong ngon uleue. Barokon tabaca. Bang ka uleueng, oh, balang min syarri ma khalaq ka bagi. Beurangkat, berarti hana mampan. Lagée ayat kursi, ayat kursi peunangkal iblih nyan. Aci teubiet malam sidroe-droe ujeuen pok prot lewat kuburan, ibeudôh beulikot. Baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ha? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wal ard. Biasa meunyoe kayôh hana roh lé. Allahu la ilaha illa Allahu la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu. Ibeudôh iblih dan di samping, ta'khudzuhu, ta'khudzuhu, lampu jalan tu. Ayat kursi nama. Ha? Makanya ama ayat kursi peunangkal iblih. Pokoknya, Nabi Ibrahim selamat dalam kobaran api watée dilemparkan lé Raja Namrud. Maka watée Nabi Ibrahim keuneuk rhot lam apui geubaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Rhot Nabi Ibrahim lam apui hana tutong, kareuna bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad. Ah, ho selamat. Bibarkati Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Nabi Musa geuplueng, na tungkat. Nyan tungkat bak Nabi Musa nyan tungkat dari syeuruga, tungkat bak Nabi Adam. Nabi Adam geujok keu Nabi Syu'aib. Nabi Syu'aib geujok keu Nabi Musa. Bak tungkat Nabi Musa na meutuléh lhée boh tulésan bak tungkat nyan. Nyang peurtama meutuléh bak tungkat nyan, ureuëng gasien meupép-pép kalkilab sawa lagée asée sama. Ureuëng gasien meupép-pép kalkilab sawa lagée asée sama. Geujeuet tanyoe nyang gasien-gasien bèk pép-pép. Biasa tanyoe watée taantri gah panyang taantri gah. Paih trok bak tanyoe, ikheun dikrek, ka abéh, oku ka abéh. Nyang pép-pép ju, nyoe tanyoe jak cit tan lé, nyoe ureuëng kaya jak cit nam, nyang paji jih cit laén teubiet, nyoe tanyoe cit tan, hidup pun nyoe gasien pép-pép kalkilab sawa lagée asée sama. Bèk pép-pép. Bèk peugah, gah ka abéh. Ka keuh kiban tapeugah teuma ka teulat. Beudôh woe ju. Teungoh neuwoe ikheun lé gob. Hai ho neujak, lôn cok gah kabeh. Oh na hai empat bak lôn, empat dua boh ilôn, neucok saboh keudroe, neunteuk kapan-kapan nan neujok laén keu lôn. Ha, meunyoe ureuëng göt até tang kana teubiet, meunyoe ureuëng brok até tang kana som. Makanya bèk pép-pép. Adak na ureuëng kaya geupeudong rumoh, binéh rumoh droen ubit raya rumoh, bèk pép-pép. Alhamdulillah, kana rumoh ureuëng kaya ka geutarek boh plang, kok aman. Ureuëng kaya peugöt pageue 3 mètè manyang. Kok manyang pageue ureuëng kaya 3 mètè. Tinggai tameurumpok, "Pak Wa, neubi kuboh gaseue aju beuh." Tinggai boh tampông, kapri kama siblah nyoe. Eh? Kok aman tanyoe duek binéh ureuëng kaya, bèk pép-pép ngon gasien-gasien. Ureuëng kaya bloe boh drien kan? Ha, adak lam rumoh tanyoe hana itamong aneuk drien, ét bèe boh drien lôk lam rumoh tanyoe. Kok aman duek binéh rumoh ureuëng kaya? Aman. Ureuëng kaya bloe moto, eh? Dia bloe moto geuh, "Kak, na lagak moto nyoe. Neujak boh, enteuk nak peusijuek moto lôn, nak jak teungku gak peusijuek moto lôn. Cit na lagak moto." Ku kobrat lagak, ku cocok ngon droeneuh warna nyan. Sigöt hi droeneuh ju hi moto, seunang ureuëng kaya. Nyang keu lalu peusijuek na manoe-manoe ju inoe. Tajak keudeh, tajak u Lhoksukon, tajak beutrok Lhokseumawe, tajak pajoh lincah-lincah u laôt. Kapré jak u Lhokseumawe lé. Nyan awak peugah lagak. Troh keudeh ka geubi mi udeueng. Hal nyang watèe tanyoe lôn na ék ayam penyet ka ayam penyet lom. Hal nyang ka geupeutamong bak Suzuya, ka geubloe daster dua boh. Nyan awak peugah lagak sagai. Nyan watèe karab trok gampông geukheun sikrek lé kakak ureuëng kaya nyan. Soe-soe nyang na sakét neuthok pintoe ju rumoh bah. Enteuk nyan tamé sabab moto kana bah, neuthok ju hana peue-peue, adak poh-poh 3 malam jeuet neuthok-thok ju hana peue. Göt that até ureuëng kaya nyan. Nyan ureuëng nyoe ureuëng kaya. Nyoe brok akai nyoe, lé gasien brok akai lom. Até ureuëng kaya bloe moto, na göt moto nyoe, nsieu na göt kak. Norak. Hana göt. Warna moto warna itam, hana göt. Nyoe meuté lampu hana meudeuh bih. Hana göt. Ulèe mantong geuh ulèe bui, hana göt. Até ureuëng kaya meuti sakét that. Paih 3 malam meusakét that aneuk, nak thok-thok han teujeuet lé. Sabab ulèe bui. Cok aneuk mé ngon becak meusakét. Tacit droe teubrok akai, aci beugöt akai ngon ureuëng kaya. Makajih pakon ureuëng kaya han toe-toe ngon ureuëng gasien, meunan ka peue kheun. Pane toe teuma. Meunan cit teungku-teungku, teuh duek bak ureuëng kaya bèk piyo-piyo. Barô phon nyang geuduek ureuëng kaya nyang binéh teungku langsong. Nyoe, Pak Hidayah na peureulèe seumén 100. Teukeujot Pak nyan. Meungon ilèe ngon nyang ka göt trép, meungon ilèe. Bak nyang geutanyong keudroe, peue na peureulèe Hidayah. Nyoe ban geuduek seumén 100. Seng 200 ôn. Ureuëng kaya saideh teungku nyan jak yoh laén, tingak geuseng lom. Nyang keujeuet nyoe teungku tajaga lé basu imék tanyoe. Bèk ban geuduek ka piyo-piyo ureuëng kaya nyan. Enteuk watèe ka trép geutanyong keudroe geuh nyan. Teungku na peureulèe bata Hidayah. Nyan ka geutanyong keudroe sabab ka trép teumeungon. Mana muda ka meunan jih bèk ban duek ka tem kawén ngon lôn, ya aneuk gob. Bah inan ilèe bèk tatanyong meukawen ilèe. Tatanyong lé mak na jak u blang, na. Na trok jak keuet, trok ka iboh keuloh bom, pakon lagèe jak keuet rumoh gob mampu. Bèk piyo-piyo gob, mana. Jileu bèk piyo-piyo gob. Lagèe ureuëng jak bak ureuëng sakét. Atau jak ureuëng sakét kan? Nah, bèk piyo-piyo ureuëng sakét. Ladôm watèe tamong lam ruang, bi ka hana deuh-deuh. Rupanya ka keunoe, peue droe ka inoe. Anu joh uroe lom. Peue sakét? Jantong. Meuri cit hi sakét jantong, adak muka keumong ahi that. Ah, muka keumong, toh keu lagi, nyoe sakét jantong, lagi-lagi keumong. Nyoe sama that sakét droen lagèe sakét sampoe rumoh lôn sama that sakét. Sampoe rumoh lôn lagèe sakét droen cit muka keumong, aki keumong. Ya, tagolan ubat ibi. Nyoe ubat. Ah, nyoe ubat jantong. Ah, nyoe meuri brat nyoe sang sakét rayeuk that ubat, nah. Nyoe, aduh, yoh uroe lôn. Nyang keu sakét droen sama that keu sampoe rumoh lôn. Sama that. Geutanyong lé ureuëng sakét jantong, "Mai jih ka puléh, peue buet jih?" "Peue puléh meunujoh lôn habéh." Nyan haba tateubiet ureuëng sakét jantong. Seusak geuh rab ninggai nyang saboh teuk. Bèk piyo-piyo, peugah meuda-, nyoe insya Allah nyoe ka. Nyoe ka puléh nyoe insya Allah. Adak muka-muka ka meuibreuh nyoe, adak gaki-gaki nyoe, keumudian ka leupie. Nyoe insya Allah nyoe hana trép lé kawoe nyoe. Hana tapeugah woe kubu. Pih ladé tanyoe hana trép lé kawoe kubu. Mah hana tapeugah. Insya Allah nyoe karab woe, karab woe. Nyoe ka muri kami ibreuh. Ya, meunyoe na salah-salah ngon lôn, neupeumaaf, bah. Ya, insya Allah nyoe ka woe, insya Allah. Ya, jeuet lôn nyang intat, ha, dah peugah intat kubu, ha, peugah nyang bèk peue-peue kok. Ya, meunan. Jadi nyang gasien-gasien bèk meupép-pép. Meutuléh bak tungkat Nabi Musa, ureueng gasien meupép-pép kal kilab sawa, lagèe asèe sama. Asèe pat seungab, ang ung, ang ing, ang ung, hana seungab asèe, pép-pép that. Asèe pih sulét sagoe. Pam tasoh, keunoe muka ing keuieng ipeugah sulét asèe. Masa keunoe muka keuieng ipeugah? Nyang kayée nyang sulét-sulét jih sinan. Nyang keudua, meutuléh bak tungkat Nabi Musa, ureueng kaya kriet kal Karun sawa, lagèe Karun sama. Nyoe nyang kaya-kaya bèk kriet that, bantu balèe-balèe, bantu dayah-dayah. Peugöt teumpat-teumpat peundidikan nyang kaya-kaya. Ha? Nyang na mudah rezeki. Inoe gampông tanyoe ho jak ureueng, jak u Blang, jak u Neuheun, jak u Glé, jak u Laôt. Jak u Blang, jak u Blang. Jak u Neuheun kan? Jak u Neuheun. Meuri lôn pajoh bungkôh ubé raya u Neuheun tak. Ilôn inan ju kutanda. Meunyoe woe geupeuduek boh drien, berarti meuglé ureueng. Meunyoe watèe woe geutiek bolong that lam moto, meuglé ureueng. Meunyoe watèe woe geutiek eungkôt lam moto, nyoe meunuhun. Malam nyoe hana geutiek sapeue, berarti hana umpat geuduek. Hana, nyang keujeuet mantong, hana tidak. Boh ka lheueh, nyang paleng peugah, tanyoe nyang kaya-kaya beudermawan bacut, bèk kriet-kriet. Ureueng kaya sebenarnya seudeukah, makin taseudeukah makin meutamah haji. Kon gadôh, makin meutamah. Teuma bak kasat mata sagai gadôh, bak hakikat meutamah. Nyoe dari akai teubrok jeuet keu göt. Ci nyoe le seudeukah, nyoe keujeuet nyang brok-brok akai, le seudeukah nyang göt akai. Sidroe kan lamiet ngon sayed, nyan lamiet bahasa dilèe, nyan sabab lamiet watèe udép masa dilèe kan lamiet ngon sayed, inoe hana lé. Jadi lamiet nyan iduek bak rumoh sayed, hana merdeka-merdeka, ka tuha lam rumoh sayed. Di sayed nyan aleuh hana ipeumeurdeka lamiet, akai brok, cukup brok akai. Saboh uroe meuhôi teuk. Lamiet. Na lôn. Ci hantom teuploh muka, su-su that kreueh. Peue na? Nyoe pat péng 4 dirham, ka tulông jak u keudè siat ka beulanja. Gèt. Nyan bèk trép kawoe. Gèt. Bak goe-goe mantong, nyan teulat kawoe ka eu beuh. Ku brok kai. Gèt. Icok péng 4 dirham ijak u keudè. Troh u keudè, ka tan teuhah keudè dum tutôp. Keudè keucamatan. Nyoe tanyoe kheun keudè panton nyan tutôp mandum. Nyang na ureueng tan, nyang na sidroe ureueng teuduek. Itanyong lé lamiet nyan bak ureueng nyan. Peue jih hana teuhah keudè uroe nyoe? Geuseuôt ureueng nyan. Uroe nyoe na beuet meuseujid. Nyang seumeubeuet Syekh Habib Ali. Meunyoe geuhnyan seumeubeuet, soh keudè tôp mandum. Hana ureueng wék-wék nyoe. Mampu poh tôp. Pane kutujan sabab kon lôn seumeubeuet. Agak iya nam puseuôt. Ka iduek teuk bak trah keudè gob, ipreh buka keudè. Teungoh iduek ka trép, peue pikiran nyoe? Ha, jak duek inoe muphom pih han. Tajak u meuseujid tadeungoe-deungoe beuet na manfaat. Ka hana jeuet, na keu pahala deungoe. Ibeudôh inan jak ju meuseujid. Trok meuseujid iduek teuk. Ureueng, ya Allah, peunoh mandum ureueng beuet. Deungoe beuet Syekh Habib Ali seumeubeuet. Teuka trép deungoe beuet, ngon ka abéh beuet. Watèe ka abéh beuet, na aneuk yatim, aneuk miet sidroe, jak ék ateueh mimbar seumeubeuet, jak lakèe seudeukah. Ilakèe beuet upat, bak syekh nyan ilakèe seudeukah jih. Seudeukah bacut. Gobnyan aléh hana péng sajan, aléh peue, dudoe geukheun, "Umin aneuk meutuwah, duek ilèe noe, duek." Iduek teuk aneuk yatim nyan. Geupeugah pengumuman, pengumuman seluruh jamaah nyang na ikot majelis taklim, nyang ikot beuet, soe nyang na mudah rezeki, nyang na mudah péng, neutulông seudeukah keu aneuk manyak nyoe. Soe nyang tem seudeukah, lôn meudoa lhèe boh doa. Insya Allah, eunteuk ta-amin sama-sama, talakèe beugeuteurimong lé Allah. Soe nyang tem seudeukah. Ideungoe lé lamiet nyan. Ibeudôh ju jih. Hana peuseungoh lé jih. Kok galak ai. Iplueng ju lam kawan, iék di mimbar, ijok ju péng. Nyang péng ijok péng gob. Hai péng, péng sayed bunoe, péng 4 dirham. Assalamualaikum, waalaikumsalam, empat seudeukah. Icok dan yatim seudeukah, itreun ju jih. Ka keu jih hana itreun, ka iduek. Ai duek di mimbar nyan, ateueh peunta nyan. Geutanyong lé Syekh, lé Habib. Kah hana ka treun. Doa lé. Doa peue? Ka meunan peugah soe seudeukah doa lhèe boh. Ilôn ku yakin ku geuteurimong lé Allah sabab nyang doa droeneuh nyang geuamin lé ureueng beuet. Pasti geuteurimong lé Allah, insya Allah geuteurimong. Ilôn ku teuingat ku maka ku seudeukah nyan. Geutanyong lé Syekh lé Habib, peue doa lôn baca? Peue doa lôn lakèe? Nyang peurtama neumeudoa keu lôn. Sayed lôn beugöt akai, kareuna lôn lamiet. Cukôp brôk akai. Meudoa siat, beugöt akai. Nyang keudua neumeudoa siat, beugeupeumerdeka lôn. Nyoe ka tuha ku lam rumoh nyang hana merdeka-merdeka. Neu kiban nyan. Nyang keulhèe, neumeudoa keu lôn beumudah raseuki, bèk kubayeue péng gobnyan. Kareuna nyang kuseudeukah meunoe péng gobnyan nyan. Jadi di Habib teuseunyum, meudoa teuh, nyang meudoa geuamin teuh lé jamaah beuet. Rupanya Allah geuteurimong doa. Nyang keujeuet hanjeuet tapeuéléh di antara makhluk-makhluk Allah, kareuna na lam kawan makhluk Allah na aulia Allah sidroe. Nyang keujeuet tanyoe soe nyang meurumpok ureueng mantong bèk rasa meuéléhkan dia, takot nyan wali. Geujak hana taturi aulia Allah, kon pike droeneuh jeuet keu aulia beuteuduek lam gunong beumukho. Boh teuntèe kadang cit tukang parkir aulia nyan. Nyang keujeuet soe nyang meurumpok makhluk Allah, bèk sekecil apapun rendahkan dia. Sekalipun jih kadang meurumpok lubang punyueng bie raya. Lubang punyueng bie raya tato meususon bak muka, bèk neupeuenteng, bèk neupeuéléh. Teutap tanyoe pada posisi makhluk sesama makhluk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Neuk? Sehat. Watèe takalon jih seumayang nyoe kok lagèe keubeue kah. Mantong tanyoe ka jeuet ureueng. Bèk peuéléh gob seumbarangan, gob teuntèe kadang cit aulia. Ka kheun lé geumeudoa nyan lhèe boh. Iwoe ju péng hana lé, keudè ka that. Apa nyan bloe hana lé péng pih teuga. Iwoe ju keudè rumoh Sayed. Nyan Sayed ka ipreh rumoh muka mirah ceuncana tumbok. Beungèh that. Ka iwèk-wèk lam rumoh. Meudeuh teuk lamiet iwoe, tapeue tan bak jaroe. Iwoe inoe hat kawoe lom. Ha lheueh kawoe seupôt bak jaroe tan sapeue ka tiji. Ho kajak bunoe. Sayed teunang, bèk gabuek. Peue bèk gabuek ka bunoe aku preh. Bèk gabuek, neuduek lé nyak kuceurita. Hana kuteumé deungoe ceurita kah, beulanja pat. Hana lé péng, kiban beulanja. Ho kamé péng lôn. Neuduek lé nyak kupeugah. Eunteuk tapike keu péng. Peue tra? Bunoe beungoh kujak bak beulanja, keudè tutôp, ureueng ka beuh jak beuet mandum, itôp keudè gob jak beuet ka lagèe droen duek i rumoh. Ka keunong phon nyan lé. Alèh ilôn ka lôn kuduek bak keudè gob bunoe hana ureueng, bak kumu inan sidroe, kulôn nyang nan jeuet rumpok inan sidroe. Ma ho kajak, kujak u meuseujid, kuikot beuet, walaupun hana jeuet ku na pahala ikot. Teuma, nyang keudua watèe ka tôp beuet, keuneuk woe, dudoe kudeungoe pengumuman Syekh Habib, pengumuman peue? Na aneuk miet nyang mita seudeukah bak nyan, lé aneuk yatim lakèe péng, nyan hana péng sajan geuh. Geupeugah pengumuman, soe nyang na mudah raseuki, geuyue meuseudeukah keu jih. Teuma, soe nyang tem seudeukah, geumeudoa lagèe nyan lhèe boh. Man, nyang keu péng droe seudeukah keu jih. Keupeue kajok péng lôn? Hai droe pih péng droe. Keupeue kaseudeukah teuma? Kuingat doa lhèe boh. Doa peue keu meudoa? Nyang peurtama kumeudoa, droen beugöt akai, cukôp brôk akai droeneuh. Meuhèh seunyum Sayed. Hèh seunyum geuh. Na geupeugah brôk akai lôn bak Habib. Man kiban, dudoe seunyum geuh, ka göt akai. Nyang keudua peue keu meudoa? Nyang dua keu meudoa. Droen beuneupeumerdeka lôn. Geuseuôt sikrek, ka merdeka kah. Nyang keulhèe peue? Nyang keulhèe keu meudoa bak geuh nyan, lôn beumudah raseuki ku. Bèk kubayeue péng droeneuh, sabab péng droeneuh ka kuseudeukah. Geuseuôt sikrek Sayed, nyoe bah bayeue péng nyan hana bak lôn. Meunyoe bah peumudah raseuki kon bak lôn, nyan urusan Allah. Cuma kareuna nyan ka meudoa, boh duek ilèe. Nyan duek ilèe, geutamong lam kama, geucok péng 40 dirham, geujok keu jih. Geukheun sikrek, nyang ata lôn 4 dirham hana payah bayeue, nyoe pat 40 dirham cok keu kah. Jih meurdeka, péng meurumpok, Sayed göt akai, beureukat seudeukah. Nyang keujeuet jak lakoe-lakoe brôk akai seudeukah ulôn. Nyoe niet laju, "Ya Allah, neubi beugöt akai lakoe lôn, ya Allah, beugöt akai." Nyoe siribèe neutiek, pane gok akai. Tiur tuh. Ya, maka meutuléh bak tungkat Nabi Musa, ureuëng kaya kriet kal Qarun sawa. Keulhèe, meutuléh bak tungkat nyan, ureuëng além hana amalkan ilmu, kal iblis sawa, lagèe iblih sama. Ureuëng ka lé, ureuëng malém keunong inan. Makanya ureuëng malém amalkan ilmu. Maknanya, ureuëng além bèk ekstrem that. Beuleumah leumbot ureuëng malém. Ya, amalkan ilmunya. Makna amalkan, al ilmu bila amalin kas syajarin bila samarin. Ilmu hana taamalkan lagèe kayèe tak berbuah. Panyang aju watèe lagèe bak jaloh, boh tan. Makanya amalkan ilmu. Alian nur dari sulbi Nabi Adam ke sulbi Nabi Ibrahim, selamat Nabi Musa dalam kejaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad. Geucok tungkat Nabi Musa geupèh laôt beukah dua. Selamat Nabi Musa kejaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na nur kekasihnya Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alian nur nyan berpindah-pindah, selamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt, karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Geukheun lé Allah eungkôt, teulan Yunus, teulan Yunus. Teulan Yunus. Iuet Nabi Yunus lé eungkôt. Dapat lhèe boh geulap, geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt, lhèe boh geulap. Sehingga Nabi Yunus geubaca zikir di dalamnya, dalam pruet eungkôt. Peue zikir geubaca? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir Nabi Yunus nyan. Nyang keunyan saboh teuk zikir melebihi doa, di dua boh. Yang pertama, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yang keulhèe, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Yunus lam pruet eungkôt zikir nyan geubaca. Arti watèe geubaca nyan dimuntah lé eungkôt bak 10 Muharram, kheun uroe Asyura. Keujeuet ureuëng inong nyang hamil-hamil tua, lagak that-that na amal nyan. Insya Allah mudah lahé. Saya hamil-hamil tua, saya amalkan, mudah lahé. Lagèe Nabi Yunus bagah teubiet lam pruet eungkôt, meunan geupeumudah bagah lahé si bayi. Teungku, meuseu ban nikah taamal, ék gugur. Teungoh tapeugah nyoe laén pikeran nyan. Kon ubat nyan zikir, peue ya neunamai aju. Amai aju. Nyang lagak lom zikir nyan neumé watèe nak kunjung-kunjung ureuëng sakét. Na tuan jak ureuëng sakét kan? Nah, na tuan baca zikir. Jareueng. Biasa jak ureuëng sakét ya pabé boh limong gob. Duek binéh ureuëng sakét cukéh nyang kacok boh salak saboh. Kabé boh salak, kacok boh lu hai sikrek. Hana lé ubu tanyoe. Watèe ka ueh, na ie. Di ureuëng sakét icunggok teupeunteue ka ipajoh lom. Seumajoh binéh ureuëng sakét meukrôh. Hanjeuet seumajoh binéh ureuëng sakét meukrôh. Nyoe kon bak ambuet pabéh gagar gob. Ukuran woe bak ureuëng sakét troe pruet. Jak bak ureuëng sakét baca doa, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan baca zikir. Watèe bak ureuëng sakét. Nyan meunyoe sakét mantong ék geupeugah haba. Tapi meunyoe sakét ka nadak, meunyoe tanyoe ureuëng Aceh Timu nadak, kadang digob ladeu'a. Ya kan? Tapi meunyoe bahasa kitab nazak, nadak, kheun karab meuninggai. Ka ék-ék teunyawöng. Ha. Nyan neutamah baca beuôt teuk. Peue tabaca? Surat Yasin pih jeuet, surat Ar-Ra'du pih jeuet. Dua boh surat. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzahu an qauli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula peurtama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat, cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Saidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, Nyawöng neusukreut hana teurasa, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Jadi, neutuléh dalam tafsir Sawi, saboh huruf tabaca Yasin bak ureuëng karab meuninggai, Allah peutreun malaikat dari langét, saboh huruf Yasin 10 droe malaikat. Saboh huruf 10 droe malaikat. Huruf surat Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. Nyang saboh peundapat teuk 3000 leubeh bacut. Takheun ju 3000 boh huruf. Teuma saboh huruf 10 droe, 3000 padum kah? Meunyoe taneuk kali-kali ngon kalkulator, keu lé leumboi asap-asap ai teubiet. Baca Yasin. Cuma watée neubaca Yasin, bék neuklik teukeu salah. Ladôm sara klik, sara baca, sara klik, sara, bék klik-klik. Hanci nyang klik-klik jih bak ureuëng nyan. Baca Yasin. Nyang sara klik, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Al-Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kabeh. Na, aneuk miet sampéng miwa, hana amin la Yasin. Lalu ubeuet, hana ubeuet kayu lom. Bék neuklik. Neubuet laju bék neuklik. Artinya neutalkin. Talkin, neupintat, bahasa tanyoe pintat. Nyang pintat ureuëng karab maté leubeh gét bék keuluwarga. Leubeh gét bék keuluwarga, nyang leubeh afdal bék keuluwarga. Soe cit teungku? Ureuëng laén. Meunyoe keuluwarga nyang pintat, seakai-akai lagée ilakée u bagaih maté nak bagi hareuta. La ilaha illallah. Icukéh lé ureuëng, nyoe ka bolong. Arti tujuan jih nyak bagaih meuninggai nak bagi blang. Nyak bagaih meuninggai nak bagi neuheun. Man teungku hana ureuëng laén, poh 2 malam teungku nyang na cit keuluwarga mandum, soe teuma pintat. Meunyoe ka keubiet-keubiet hana ureuëng laén, neupintat lé keuluwarga aju. Nyan nyang lôn peugah bunoe leubeh afdal. Kon hanjeuet, leubeh afdal. Kon na rumoh kon na kulkas kan? Na tuléh bak kulkas, dingin, sangat dingin, leubeh dingin. Nyang lôn peugah ata leubeh dingin. Nyang leubeh gét bék keuluwarga. Tapi meunyoe ka keubiet hana ureuëng laén, keuluwarga aju. Nyan meunan lé nyang baca Yasin, baca Yasin. Ureuëng karab meuninggai. Geutanyoe piôh tée-tée nyan cit mo-mo cit klik, hana peue klik. Nah, nyang ureuëng inong cit ka lheueh tapeugah phan na klik lom. Linto ka lheueh peugah phan, hai lagoe. Peue peue na klik lom. Nyang ladôm na nyang com lom. Com. Man nunggu peue hanjeuet com lakoe teuh sigoe teuk. Kon peugah hanjeuet com, nyang peureulée peugah keupeue neujak com lom. Kon tacom jih nunggu sigoe teuk, tacom terakhir nunggu. Watée ka maté, watée mèt-mèt lakoe ho neujak. Nyoe meunyoe teungoh lagée nyoe, pakon han? Nyoe teungoh duek-duek bak kursi, sijak yue likot, com sigoe. Bék watée ka meuninggai. Nyan ladôm hana thée, peuduek idong-idong bak idong lakoe. Bak tarek nafah mita mon teugeupeuh lakoe lam idong. Adoe idong hana mampu. Man teungku na bateue i seumayang manyét meunyoe tacom. Iji ureuëng ka maté hana surah taklif. Ureuëng ka meuninggai hana surah bateue iji. Hana, nyang bateue ureuëng com meunyoe na uduk, meunyoe hana, peue teupeu bateue. Masa sigoe com sigoe plôh, ka mé lé umon, ka plôh gapang ka seumanoe lom. Nyan troh rot geucom ka plôh lom. Mong droe com mong goe plôh, ikheun manyét kok manoe lé pih. Hana ya plôh-plôh. Nyang peureulée peugah neucom teuh mèt-mèt com. Watée ka maté barô com. Ureuëng inong pih sigoe-goe pih aneh lom sigoe-goe. Watée lakoe hana woe-woe jak laôt ka klik. Olo. Olo. Watée na rumoh paké. Ya Allah. Nyang sakét that lakoe nan teumpat, rumoh tapeugét, kasô tabloe, kipah angén tabloe, AC tapasang, Honda tabloe, rumoh taboh keramik, taboh PVC lom. Pirak piréng tabloe, yong ma tabloe, blender tabloe, gusok tabloe, leungkap lam rumoh, tabloe meuh-meuh lom. Oh, tawoe muka hana teuplôh, sakitku di sini sakit. Aci beuteuplôh muka watée woe lakoe biôh. Bai woe lakoe neuheun, lôn boh bu. Sajam ka seunyum sakét até lakoe nyan. Bék sakét até, neuingat laju droeneuh Asiah. Asiah lakoe geuh Fir'aun, kiban brok akai lakoe. Tapi kok saba siah, man lakoe tanyoe i rumoh kon gohlom trok lagèe Fir'aun kan? Keupeue cit pèp-pèp lakoe sabé. Peue sakét até Teungku, 20 peujeuen, lam rumoh. Lakoe gob ijak u neuheun, ijak u blang, ijak u laôt, ijak keureuja, i meukat, lakoe lôn 20 peujeuen, lam rumoh. Han pèp-pèp teuh. Leubeh mangat geuéh, hana hék neuseutôt. Bah inan keudeh geuéh keudroe neutulak lé pintoe, oh mantong ngon gob. Masa gob neucukéh peue mantong udép. Mangat that nyan Teungku, kamoe ureueng inong jak u blang tupat seumulak, tupat keumeukoh. Cok péng po awak nyan, ka keureuja, keureuja meusoké, keureuja guru. Cok péng gaji bi bu awak nyan. Neuniet keu seudeukah. Niet seudeukah ju. Neukira ju neubi bu aneuk yatim nyang gok saboh teuk lam rumoh. Usah numpu. Beugöt akhlak. Nyoe teuh hana lakoe rumoh barô klik. Teuh lakoe ka ijak u laôt hana woe-woe barô. Ya Allah. Oh lakoe lôn. Idang lé mak pakon mak ayah hana woe-woe. Lah hana beukeu lé mak. Teuh na ayah droe muka hana beuleuk ka iem keudeh. Nyang kaleng nyoe na kateupeue, baru terasa setelah tiada. Nyang barô meukaôi. Ya Allah, Tuhanku, ka meukaôi. Jeuet jih meukaôi, jeuet, ci geuyue. Ya Allah, Tuhanku, neubi beuseulamat lakoe lôn geuwoe, bèk na sapeue-sapeue mudarat ateueh lôn, lôn puasa 7 uroe. Assalamualaikum. Ka geubeuet saleuem. Lheueh gob meukaôi barô. Na payah bayeue? Na payah peugah? Payah, sabab awai neumeukaôi dudoe geuwoe. Maka jih sigohlom kaôi neujingeuk-jingeuk ilèe na geuwoe peue hana. Bèk neumeukaôi ju, kadang jeuet likot pintoe geudong keumeunok ka. Nyang peureulèe peugah, bèk lé jak klik-klik bak ureueng maté, cuma baca surat Yasin. Adakala surat Ar-Ra'du, baca bak ureueng karab meuninggai. Bukan lé mak, seulamat Nabi Yunus lam prueng keut, karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi, sehingga nur nyan jitamong dalam sulbi Abdul Muttalib. Nyan keunan jitamong nur. Geujak Abdul Muttalib ata geuéh malam, meulumpoe Abdul Muttalib, bermimpi. Iteubiet cahaya lam sulbi gobnyan peuet boh buncuran cahaya. Saboh cahaya u langét manyang, saboh dalam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhôk. Dari maghrib sampai masyrik. Dari masyrik sampai maghrib, teubiet nur. Dudoe beudôh Abdul Muttalib gak tanyong bak ureueng, masa nyan pendeta. Peue makna lumpoe lôn beuklam dalam sulbi lôn na teubiet cahaya? Saboh mata, saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhôk. Peue makna lumpoe lôn beuklam? Geujaweueb lé ureueng masa nyan, "Ya Abdul Muttalib, lam sulbi gata na sidroe cucoe. Lam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan akan dimasyhurkan donya nyoe lagèe cahaya dalam lumpoe gata, langét, bumoe, mata uroe teubiet, mata uroe lhôk, meunan dimasyhurkan lé cucoe nyang na lam sulbi gata." Tinggai Abdul Muttalib, pat cucoe lé lôn, seudangkan aneuk ka na sikureueng. Dudoe geuwoe geumeukaôi, geumeunazar. "Ya Allah, ya Tuhanku," kheun Abdul Muttalib, "meunyoe lahé aneuk lôn nyang tuleuet sidroe teuk, akan lôn seumbeulih salah sidroe. Akan lôn sie salah sidroe." Nyang keujeuet Nabi pernah neupeugah keu droeneuh Nabi, "Ana ibnu dzabih, lôn keuluwarga seumbeulihan," kheun Nabi. Seumbeulihan peurtama kakek lôn Ismail, seumbeulihan keudua ayah lôn Abdullah. Alien kan ka lahé Abdullah. Akhé watèe lahé Abdullah, meugeujak-jak di Abdullah. Nyang keujeuet Abdullah watèe geujak-jak nanggroe Meukah beucahaya Abdullah. Sabab na Nur Muhammad lam sulbi gobnyan. Karena dari sulbi Abdul Muttalib berpindah ke sulbi Abdullah. Jadi watèe ka rayeuk bacut, geupeusaho ata aneuk lé Abdul Muttalib, ayah Abdullah. Abu Talib, Abu Jahal, Abu Lahab, Abbas, Abdullah, 10 mandum. Geutanyong lé Abu Lahab, "Nyoe ayah, peue ka neukumpol kamoe bak beungoh nyoe, peue na nyoe?" Geuseuôt Abdul Muttalib, "Neuk, ayah na nazar, na kaôi. Nyoe pabila lahé adék keu nyang tuleuet sidroe teuk, nyoe salah sidroe ureueng gata ka lôn seumbelih." Keu Abu Lahab, hanjeuet cok lam kawan. Nyan meunyoe kacok, hana laén nyang ka keunoe ju ureueng nyan. Man kiban cit, peugöt nan, peugöt nan, grok-grok, tarék, soe nyang roh nyan sie. Peugöt nan dudoe, tuléh nan mandum grok-grok. Ban tarék Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, ka beutôi, nyan hana lé. Até jih sie. Geuklik Abdul Muttalib, "Bèk. Bèk, bèk Abdullah. Aneuk keusayangan lôn, aneuk tuleuet lôn. Bèk jih, bèk." Nyoe jih roh sibèe, nyoe roh-roh catam bèk lé nyan. Grok-grok lom, grok-grok lom. Ban tarek Abdullah rom lom. Ka roh Abdullah lom. Kheun Abu Jahal, hana lé, nyang ka dua goe ka pane na lom an. Hana lé nyan, nyoe jih roh si hana sie nyan. Nyan cit target cit tanyoe lah man. Dudoe ka keu, "Bèk, bèk Abdullah, bèk, bèk." Grok-grok lom. Grok-grok, ka lheueh bèk-bèk grok. Abdullah roh lom. Keu Abu Lahab, teubiet. Nyoe that ka duek hana lé nyoe. Nyan target cit tanyoe, kan, teubiet ju hana lé. Nyang ka nyang hana lé, masa ka peuet-peuet grok-grok hana lé goe ka abéh nyan. Nyoe jeuet sie jih keu jeuet hana ka hana. Dudoe peugah Abdul Muthalib gak tanyong lom. Kiban cara bèk sie Abdullah. Dudoe geujaweueb masa nyan, "Ya Abdul Muthalib," geuyue gantoe 100 boh unta. Jadi, beudôh Abdul Muthalib peubloe harta mandum, bloe unta gantoe bèk sie Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah. Keunan berpindah nur. Buleuen Rajab, buleuen Rajab. Sini buleuen padum buleuen? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah. Belum? Zulhijjah. Hana Zulkifli. Muharram, Safar, Rabiul Awal. 9 bulan dalam kandungan Aminah. Geujak ureueng inong nyang pertama kali tahu Nabi Muhammad sidroe nabi, nyang keu Aminah. Ureueng inong nyang pertama kali tahu Nabi Muhammad sidroe rasul, Aminah. Aminah. Karena watèe geukandong Nabi, geutreun malaikat dari langèt geujak kabarkan, "Ya Aminah, lam kandungan gata Sayyidul Mursalin, sidroe rasul panghulèe alam. Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe nabi." Geutreun malaikat dari langèt geujak kabarkan kabar nyang mulia. Tapi duek nan ka geutreun malaikat geujak peugah bak Aminah bahwa Nabi Muhammad sidroe rasul, Nabi Muhammad sidroe nabi, Nabi Muhammad akan dimasyhurkan donya nyoe. Na nyang peugah inoe hat uroe, mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, peugah. Cukup sakét. Iron duek nan ka aliran itamong lalang geutiek mantong neutem ikot. Mantong neutem jak beuet bak ureueng nyang model nyan, mantong ipeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Bèk ilèe tapeugah mak Nabi, ayah Nabi. Sama mak tanyoe tu tawoe ceuramah, ijak hôi keunoe ya lé. Mak kah ngon ayah kah lam nuraka. Jak keunoe beukusui igoe keuneuk. Ureueng that ya sambah. Bangsat-bangsat mak lôn bèk kah jak culok lam nuraka. Mak kah kon jeulaih that. Nyan bèk ilèe tapeugah mak Nabi. Nyoe mak Nabi Ummahatul Mukminin. Mak Nabi lom. Sakét that-that mak Nabi jak peugah lam nuraka, sakét that-that. Cuma memahami saboh hadis sagai. "Inna abi wa abaka finnar," kata Nabi. "Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka." Maksud bapak inan kon ayah, paman. Karena ipok lé ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hamba-hambanya sebelum mengutuskan rasul. Udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi dalam masa kosong rasul. Geukheun teuk masa ahlul fatrah. Putôh ajaran Nabi Isa, kosong rasul, baru muncul ajaran Muhammad. Maka lam kosong nyan keuh udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi. Soe nyang udeb masa nyan hana geuazeueb meunyoe maté, hana geusiksa meunyoe maté. Geukheun nyan ureueng udeb masa ahlul fatrah. Dan Nabi ka lheueh geupeugah keudroe, "Lôn daripada keturunan suci, suci, suci." Pakon tajeuet peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, ho tamé utak, ho tamé pikeran. Bèk neuikot-ikot aliran nyan. Nyang keu aliran nyang hanjeuet-hanjeuet mulod nyang gata nyan. Piôh keudeh, aliran-aliran nyoe aliran jih. Ci neukalon lé, ci pakèk lé, Ukasyah, ci kalon Ukasyah. Ukasyah, watèe Nabi keuneuk wafeuet geubeudôh Nabi, geupeusaho mandum sahabat. Nabi geudong geukheun sikrek, "Soe nyang pernah berurusan deungon lôn, seumasa nyang udeb di donya, soe nyang pernah berurusan deungon lôn, kadang na roh teupèh jaroe lôn deungon gata, uroe nyoe tuntut kisas bak lôn. Tuntut kisas bak lôn uroe nyoe, bèk singoh uroe kiamat berurusan deungon lôn," kheun Nabi. Mandum sahabat meuteuduek-duek meusidroe hana meubeudôh. Tapi dalam kalangan nyan geubeudôh lah Ukasyah sidroe. Geubeudôh Ukasyah geubeuet jaroe, "Ya Rasulullah, Droeneuh lakée tuntut kisas bak ureuëng nyang na berurusan deungon droeneuh. Ilôn, ya Rasulullah, na peureunah keunong tungkat droeneuh bak punggong lôn, bak rueng lôn. Sehingga uroe nyoe neulakée tuntut kisas, maka lôn tuntut kisas bak droeneuh, ya Rasulullah, kareuna ka neulakée. Kareuna ka neulakée, ya Rasulullah. Geukheun Saidina Umar. Geubeudôh Saidina Abu Bakar, "Ya Ukasyah, bék poh Nabi. Bék poh Rasulullah, bék, bék. Poh lôn mantong. Kisas lôn mantong, wahai Ukasyah, bék kisas Rasulullah." Kheun Ukasyah, "Saidina Abu Bakar, duek. Kon ngon droeneuh. Droeneuh duek, kon ngon droeneuh." Geubeudôh Saidina Umar. Saidina Umar singa Rasulullah. Geubeudôh Saidina Umar, "Ya Ukasyah, bék poh Rasulullah. Poh lôn mantong. Kisas lôn mantong, bék poh Rasulullah. Bék rhot meusiôn bulée bak tuboh Rasulullah, bék, poh lôn mantong. Poh ju lôn sampoe maté hana peue-peue." "Ya Umar, duek, kon ngon droeneuh. Lôn peureulée ngon Rasulullah." Geubeudôh Saidina Utsman, "Ya Ukasyah, kreueh that droeneuh. Tega that neujak poh Rasulullah. Poh lôn. Poh lôn mantong, bék poh Rasulullah. Utsman, duek, kon ngon droeneuh." Geubeudôh Saidina Ali. Saidina Ali ureuëng nyang gagah that-that. Bak jaroe na peudeueng Zulfikar. Gagah Saidina Ali. Tapi geubeudôh Saidina Ali, "Ya Ukasyah, poh lôn mantong, bék poh Rasulullah, bék keunong siôn bulée Rasulullah, tapi poh lôn mantong. Ya Ali, duek, kon ngon droeneuh." Geubeudôh Saidina Bilal bin Rabah, "Ya Ukasyah, poh lôn mantong. Lôn muazin nyang geuangkat lé Rasulullah, bék poh. Bék poh Rasulullah, poh lôn. Bilal, duek." Geubeudôh Hasan ngon Husein nyang mantong ubit, "Ya Ukasyah, bék poh kakek lôn. Bék poh kakek lôn. Poh lôn, poh kamoe bandua. Neuk, duek, kon gata. Lôn meurusan ngon Rasulullah." Mandum geulakée geutanyoe kisas, meusidroe han geutem Ukasyah. Kheun Nabi, "Ya Ukasyah, beudôh kisas lôn." "Ya Rasulullah, droeneuh neuteupéh lôn ngon droeneuh na tungkat bak jaroe droeneuh. Maka lôn kisas droeneuh uroe nyoe pakai tungkat." Geubeudôh Nabi geuhôi Bilal, "Ya Bilal, tulông jak cok tungkat lôn u rumoh. Tulông jak cok tungkat lôn u rumoh." Rumoh Nabi deungon masjid hana jiôh. Geuplueng Bilal bin Rabah keudeh bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuteubiet Fatimah Zahra. "Ya Bilal, peue nan teuneuplueng geugabah that gabu-gabu?" "Ya Fatimah, kamoe lam masjid mandum teungoh meuklik." "Pakon?" "Ukasyah lagée kisas Nabi, lagée poh Nabi." Geudeungoe lé Fatimah, geuklik Fatimah, "Ya Bilal, tulông peugah bak Ukasyah, bék poh Nabi, bék poh Rasulullah, yue poh putri Rasulullah, yue poh lôn mantong, bék, bék hina Nabi." "Fatimah, leubeh awai kamoe dalam masjid, kamoe lagée gantoe, meusidroe han geutem. Geuhnyan sasaran Rasulullah." Geuteubiet Fatimah Zahra geucok tungkat Nabi, "Ya Bilal, nyoe pat tungkat, ba u masjid." Trok geumé tungkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat." Geumat tungkat Nabi. "Ya Ukasyah, nyoe pat tungkat, poh lôn." Geubeudôh Ukasyah, geujak. Sahabat mandum teuklik mandum geukalon buet Ukasyah. Ban geumat tungkat geukheun sikrek, "Ya Rasulullah, droeneuh teupéh lôn deungon tungkat nyoe hana bajée lôn masa nyan, maka droeneuh Rasulullah buka bajée." Brat aju-aju geulakée. Nabi geubuka bajée Nabi, deuh tuboh Nabi nyang sangat mulia. Tuboh Nabi nyang sangat mulia, tuboh Rasulullah wangi seumeubak kasturi. Geucok tungkat Ukasyah, geupeuduek tungkat Nabi, geuuem Rasulullah, geucom lé Ukasyah Rasulullah hana geupeuleueh-peuleueh. Sampai geukheun lé sahabat, "Wahai Ukasyah, pakon droeneuh meunoe? Sehingga lagée nyoe neupeuklik kamoe ka bunoe ka, pakon meunoe akai droeneuh?" Peue geuseuôt, "Seandai jih hana lôn peugét alur ceurita lagée nyoe, hareuem pok lôn com tuboh nyang mulia, tuboh nyang suci. Soe mantong nyang teupéh kulét deungon kulét Rasulullah, han ipajoh lé apui nuraka." Nabi geumat ulée Ukasyah. Kheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah. Meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah." Neukalon, Ukasyah teuma seubatas teupéh kulét Ukasyah deungon kulét Nabi, hareuem dipajoh lé apui nuraka. Aminah, Nabi lam kandongan geuh. Nabi lam kandongan, 9 bulan Nabi lam kandongan, pakon tega dipeugah dalam neuraka mak Nabi. Coba bayangkan, Ukasyah kulét teupeh han ipajoh lé neuraka. Aminah Nabi lam kandongan 9 bulan geukandong. Abdullah sidroe teuk. Abdullah kana Nabi beubekam. Nabi geucok darah, geutarék darah, geujok bak Abdullah, "Ya Abdullah, tulông boh darah lôn bak teumpat hana ureuëng kalon." Darah bekam Nabi. Geucok darah Nabi lé Abdullah geumé u likot, geukalon hana ureuëng wie uneuen geucok geujieb. Geugisa, "Ya Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh taboh darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Bak ureuëng hana ureuëng kalon?" "Hana soe teupeue, ya Rasulullah." "Pat taboh?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Keupeue tajieb darah lôn?" "Ya Rasulullah, darah droen meujampu deungon darah lôn, singoh han ipajoh lé apui nuraka." Nabi gusok Abdullah. Dum darah Nabi tertelan han ipajoh lé apui nuraka. Coba bayangkan pakon na ureuëng peugah uroe nyoe mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Maka bék lagée nyan akhlak tanyoe. Pakon? 9 bulan Nabi dalam kandungan Aminah. Aminah sidroe ureuëng inong nyang mulia. Maka pakon Allah geupiléh ureuëng inong peuet droe nyang berkecimpung watée lahé Nabi? Peuet droe ureuëng inong. Nyang peurtama Aminah nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Nyang keudua Asyifa, ibu bidan Nabi. Asyifa Abdurrahman, nyan bidan dari bumoe. Asiah dan Maryam, bidan dari langét. Nyang keulhée Suwaibah, Suwaibah, lamiet budak Abu Lahab. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Peuet droe ureuëng inong nyang berkecimpung watée lahé Nabi. Dan ureuëng inong nyoe peuet droe ureuëng nyang na makna dan na rahasia. Bukan ureuëng inong biasa nyan, ban peuet droe ureuëng inong na makna na rahasia. Dan makna-makna bak ureuëng inong nyan geujok keu ureuëng nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi. Ureuëng makna-makna bak ureuëng inong nyan geujok keu ureuëng nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang peurtama Aminah. Makna Aminah aman. Karena Aminah nyang kandong, nyang peulahé. Makna Aminah aman. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udeb. Geucok bak kata-kata Aminah. Aminah aman. Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman dalam udeb. Kedua, Asyifa, ibu bidan Nabi. Makna Asyifa obat, kesembuhan. Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat kesembuhan bak segala penyakit. Teungku, kamoe mulod ka rhot tiep thon, tapi asam urat hana puléh-puléh kamoe. Nyan mungken na salah bak mulod nyan. Eunteuk tasikalon teuk watée lôn atô syarat-syarat mulod teukeudi na nyang salah, peugah eunteuk yue mulod sigoe teuk. Ha, kadang na nyang salah teuntang mulod lom. Nyang keutiga, Suwaibah. Suwaibah nyan lamiet budak Abu Lahab. Ha. Nyan gobnyan Abu Lahab, nan gobnyan kon Abu Lahab, Abu Uzza nan. Karena kheun Abu Lahab bak Suwaibah, "Suwaibah, peue na?" Nyan lamiet nyan, Pak. Nyan Aminah kan, nyan adék ipar lôn nyan. Nyan Aminah adék ipar lôn. Nyan jih suami hana lé ka meuninggai, suami jih adék lôn. Nyoe kupeugah bak droe keuh, kajaga siat, karawat siat Aminah. Kajaga beugöt siat. Peue-peue nyang peureulée kamita siat. Kajaga beugöt siat Aminah. Beuh, nyan kandongan nyoe. Nyan meunyoe lahé aneuëk, kapeugah bak lôn teuk. Göt kheun Suwaibah. Paih beungoh Senin suboh lahé teuk Nabi. Geuplueng Suwaibah bak rumoh Nabi, oh, bak rumoh Abu Lahab. "Abu Uzza, Abu Uzza." Ya, peue na, ka lahé aneuëk keumuen droeneuh? Ureuëng Arab identik that kalon keuturonan, galak that lahé agam. Peue roh? Tanyong, peue roh? Agam. Uma seunang that droe ku. Seunang that droe ku ka na geulantoe adoe ku. Sabab adoe droe ka meuninggai. Ka na geulantoe. Seunang that droe ku. Suwaibah, peue na? Noe jak ilée. Peue na? Meurdehka kah? Langsong peumeurdehka Suwaibah beungoh Senin lé Abu Lahab, Abu Uzza. Nyang keujeuet Abu Lahab lam riwayat setiap Senin na pri aneuëk bacut nyan. Sabab na geuteumé peumeurdehka lamiet beungoh lahé Nabi. Jadi na geuteumé jok péng lah, takheun ju lamiet masa nyan 50 juta saboh. Jadi Abu Lahab sumbang péng watée mulod Nabi, watée lahé Nabi 50 juta. Berarti meunyoe na ureuëng matang kumpulan lhée di bawah 50 juta, berarti di bawah Abu Lahab lah. Meuseuron neujok péng watée mulod 200 ribée, nyan hana level ngon Abu Lahab. Abu Lahab 50 juta, itu nyan 200. Tapi bék seudeh, bék gundah. 200 ribèe péng tanyoe ureuëng meuiman, 50 juta Abu Lahab tidak beriman kepada Nabi. Maka jih bèk gundah, leubeh rayeuk tanyoe lom hareuga. Nah, jadi geuhôi teuk, "Abu Uzza, Abu Uzza, ka lheueh neukeumon." Uma seunang that droe. Nyang keujeuet malam nyoe seunang that-that neujak duek keunoe kan kareuna lôn kan. Niet lam até neujak keunoe nak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyoe malaikat teungoh geutreun dari langét. Han deuh neu-eu alam malakut. Nyoe tanyoe alam malek, malaikat arwah alam malakut, alam han deuh takalon ngon mata dua. Arwah malaikat han deuh, beurangkaban han deuh. Nyoe teukeudi na ureuëng peugah ilôn beuklam na meurumpok arwah mak lam keuleumbu, oh kon. Keu mane na, masa deuk-deuk arwah. Dan arwah hana mungken geuntayangan, masa jak woe-woe dari kubu jak tamong-tamong rumoh. Na nyang keubah bu lom malam Jumat peugah iwoe arwah ipajoh bu. Nyang keubiet-biet iwoe eunteuk teungoh ipajoh bu abéh kuah bak soe lakée. Hana jak woe-woe arwah. Teuma na goe lagu malam Jumat ulama peugah geuwoe arwah bak rumoh gata, nyan na khilaf pendapat. Na nyang peugah geuwoe, na nyang peugah kon geuwoe, dari kubu deuh kalon rumoh. Dari kubu deuh kalon rumoh. Maksud kubu mak tanyoe idéh di Simpang Ulim. Rumoh tanyoe inoe, nyoe deuh keunoe, deuh keunoe. Tapi malam-malam tertentu geukalon. Malam Jumat, kan? Malam uroe raya, nisfu Syaban, malam Asyura, malam-malam tertentu. Nyang keujeuet, kalon nyan kon kalon syahwat, kalon ibadat. Ka jeuet teukeudi suami istri, bèk enteuk malam Jumat ka hana teumpat lé. Nyang malam nyoe, éh meulasah. Peue jih jak éh rumoh, mak geuh rumoh malèe teuh. Kon kalon syahwat, kalon ibadat. Makanya na khilaf pendapat, na nyang peugah geuwoe, na nyang peugah geukalon. Nyang peureulèe peugah na khilaf bak masalah nyan. Jadi, nyang peureulèe peugah, roh-roh nyoe hana geuntayangan. Makanya malam nyoe malaikat teungoh geutreun geunaungan teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi. Jadi geubi teuk keupada ureuëng-ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi. Neujak teuk keunoe malam nyoe, tujuan keu Nabi kon keu lôn, kon. Nyoe sama-sama mandum keu Nabi malam. Geucatat malaikat nama-nama wajah-wajah tanyoe, geupeuék geuintat bak Nabi, "Ya Muhammad, nyoe pat umat gata nyang peurayeuk uroe lahé gata." Nyang keujeuet minimal tanyoe kan, bak watèe peurayeuk uroe lahé Nabi, minimal gampông droe tateubiet, minimal. Sabab sayang keu droe eunteuk, watèe maté. Bayang. Takheun geukeubah Nabi di padang mahsyar, ho taneuk jak teungoh. Teungoh meudoa, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, cok lôn, cok lôn." Keu malaikat, "Hai cok lôn, bak dakwah meulot Nabi, bulat kawoe." Watèe peugah pengumuman peurayeuk uroe Nabi, meukajak dan peugah pengumuman BLT, awai kah meujungok. Bèk teungoh watèe keubah Nabi payah klik lam padang mahsyar. Ya kan? Makanya malam nyoe duek ju lé, pet aju keudéh. Malam. Bokah. Aminah, Aman, Suwaibah, Fahalah. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat pahala bak Allah, maka pahala tak terhingga. Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi, Sa'di keberuntungan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi, dapat keberuntungan dunia dan akhirat. Berarti peuet droe ureueng inong, peuet macam makna. Makna geujok keu ureueng peurayeuk uroe lahé Nabi. Teungku, kamoe ureueng gampông kamoe, na meurumpok peuet droe, na meurumpok Aminah, na meurumpok Suwaibah, na meurumpok Halimatus Sa'diyah, na meurumpok Asyifa kamoe. Meurumpok, ban peuet meurumpok, dengan catatan beutatem peulihara peuet teuk. Tadah peuet. Pertama, syarat peugöt mulod ikhlas. Nyan, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din." Tidak memerintahkan oleh Allah hamba-hambanya kecuali dengan keikhlasan. Nyan syarat peugöt mulod ikhlas. Dua, ikhlas peugöt mulod kan? Ikhlas. Sie manok ikhlas. Manok teuh tasie, teuh taboh eumpeuen lam bruek, kon eumpeuen keunan sagoe bruek. Nyan ban tuha manok. Ukuran manok teuwék-wék lam uteueng ka meurumpok ngon ceurapée. Ikheun lé ceurapée, "Wék ju hana kupajoh lé." Hai ceurapée mantong ka glak, hai lé ka tuha. Nyang keu nyang geusie, cok mé u balée, mé u meuseujid, mé u meulasah. Iteumé lé aneuk yatim, peuet goe kab gohlom putôh. Aléh kiban lheueh bak babah, ipo kuah ateueh mata ngon, jiklik ngon iwoe. Ikheun, "Hai wa mulod lé bi keu nyoe." Eh, makanan. Makanya watèe peuteubiet makanan keu mulod nyang mewah-mewah. Ya, nyang mewah-mewah. Geujeuet tanyoe Aceh Timu beumewah. Dilèe-dilèe watèe ubit-ubit lôn jameun cit pakèk rubeng. Bui-bui raya rubeng. Meususon ceupé lam rubeng nyan. Beuduek tulén. Jak. Na nyang meucak jameun. Inoe pleh lam dapusi. Cicik. Ban tapeugah simanok dua krek, boh iték dua boh. Hom molot. Leumoh molot. Nyoe ukeue, ukeue watèe molot, rubeng peugöt beuraya. Beuraya peugöt rubeng. Ukuran saboh-saboh rubeng beu-ék pajoh ureueng 20 droe. Nyan nyang seunang that keu Nabi. Nyoe kon, alah, daripada tan, daripada tan. Teungoh uroe kiamat meuseutôt-seutôt lé Nabi. Nah, maka jih peumolot beuraya-raya molot. Leubeh gèt tamolot cit rumoh, saboh rumoh sigoe molot, saboh rumoh sigoe molot. Nyang keudua, syarat peugöt molot, bèk na buet maksiet bak teumpat molot. Meunyoe na buet maksiet bak teumpat molot, bateue molot. Ladôm peugöt pentas binatang. Peugöt unta-unta saboh. Peugöt ngon trieng. Peuruhueng bak teungoh, culok teungku dalam. Di teungku ka trok, payah lhok lam unta. Jok taloe-taloe miet, yok-yok sigoe unta. Padahai watèe lahé Nabi, patong lam Ka'bah 360 boh patong bicah mandum. Peue jeuet watèe peurayeuk Nabi ka peugöt patong lom. Bèk na maksiet bak teumpat molot. Teuma teungku tameudike, tagoyang-goyang kiban nyan, nyan bèk bak lôn tanyoe. Peue jeuet bèk bak lôn? Lôn peugah mantong. Meunyoe nyang goyang-goyang hana lôn peugah lôn, nyang hana goyang hana peugah. Nyang meunyoe pribadi lôn leubeh cenderung lôn cok nyang duek. Inoe bika macam-macam doa awak meudike. Oh, nyang sidroe baca, "Salatullah, salamullah." Nyang sidroe teuk cok lamiet peugah-peugah babah. Bup lé su. Nyan meunyoe roh ikeue lôn ulèe miet culok babah. Hana mupeue pih. Di panitia molot ka iteupeue teungku nyan, nyan buet geupeugah-peugah babah, nyan lom yaya tueng. Yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafé, kafé dia. Rida kepada haram, haram dia. Rida kepada makruh, makruh dia. Berarti panitia rida lagèe nyan. Berarti meunyoe jipeubuet hareuem, panitia peubuet hareuem. Bateue lah molot mantong gampông. Bèk teungoh tatagun si kaméng saboh beulangong ka tiek-tiek manok beu nan. Bèk jak cok keudeh, bah binan keudeh. Mita gurèe-gurèe, teungku-teungku nyang beutôi-beutôi baca manakib Nabi. Geuduek nan geubaca, "Assalatu 'alan nabi wassalamu 'ala rasul asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi." Malaikat geutreun dari langèt geukalon, seunang. Seuréng cit lôn peugah bak awak-awak son, bèk udeb lagu teungoh buleuen molot, tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Nyoe lôn lakèe meu'ah awak son. Kadang malam nyoe ka roh mupeuingat. Pakon? Beuna wada' syai' fil makan. Meunyoe jiundang son untuk molot, bèk udeb lagu tik, tik, tik. Pakon? Malaikat teungoh geutreun. Teungoh geutreun malaikat, tik, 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 blum, blum, blum. Keu malaikat, ya ta ilom nyan. Ha, udeb dalail khairat. Cok dan download bak HP. Ahmadu sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, Taha sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, Yasin. Cocok dalail teungoh sebut-sebut nama Nabi, sabab molot keu Nabi. Hai Teungku, ka lôn kupakék nyan dalail, ijak aneuk muda, jak peugah bèk lagèe nujoh gampông jih. Neucok aneuk muda nyan neujok bak Teungku Imum, ni seumanong ngon isi kureueng. Sabab iji gohlom muphom peue malam-malam nyoe. Malam nyoe malam keu Nabi. Nabi bèk maén-maén, bèk peugöt hawa nafsu tanyoe tacok nama Nabi, ulok-ulok ngon Nabi. Nabi meuhai. Bèk lheueh boh nan Nabi peugöt hawa nafsu tanyoe i dalam. Bèk. Bèk lé tapeugah jiôh lé. Lôn cok nan droen kupeugöt kuleugak kuboh lam bingkai kutipèk lam weue leumo. Kiban nyoe? Kiban peurasaan nyoe? Peue lôn hina droen, peue lôn peumulia droen? Hina Teungku. Nyang keujeuet meunan cit Nabi, bèk hina-hina Nabi. Sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, cinta keu Nabi. Nyang keujeuet watèe neupeugöt pesta, watèe neupeugöt pesta i rumoh, neundang teuk ulama. Óh trok ulama na nyang geutamong, na nyang geuwoe. Nyan watèe geuwoe ulama bèk neupeugah salah gobnyan. Keubanyakan ulama han geutamong bak rumoh pesta meunyoe memang bak pesta nyan na maksiet. Kadang barô geupeudong keundaraan, barô keuneuk tamong, awak preh kado beureutoh keutat bajèe. Nyoe meuseupet-seupet di jilbab-jilbab sakratul maut modern cut. Nyoe lakèe meu'ah, kadang nyoe mandum meuri benjol-benjolan nyan. Bang keuneuk tamong, astagfirullahaladzim. Geuh-geuh sajo, geupeudeh keundaraan geuwoe ju. Nyan bèk nak peugah salah gobnyan, kon gobnyan nyang salah, bak pesta tanyoe na maksiat. Maka peugah ilèe, kontrol ilèe. Nyoe dek bajèe keutat kan? Ha, idéh dua likot. Nah, bak peusieng-peusieng leumo idéh, wah. Bèk dua likot nyoe. Peunyakét gob geurakah dek. Nyoe keu jeuet pakon ulama hana geujak bak rumoh pesta tanyoe, nyan keu nyang buet. Meunan cit kadang neusewa son, yue peuduek son lam kawan ureueng pajoh bu, nyang jak jamén nèk ipak ipeurlak geuwoe, kok trép hana geuwoe. Teungoh geupajoh bu, bu, bu. Na nèk sabe-sabe ngon jameun sapat seumula jameun. Ngon soe kawoe? Sidroe ku. Nyang bu labah wéh po dugoe. Aci bèk su ata nyan, keuneuk peugah haba beugöt-göt. Pajan tawoe, sak nyoe lôn woe. Oh, alhamdulillah, pat tinggai inoe. Di Peureulak, di gata meutai gampông. Peunuboh cucoe, na meusikan cap rolet. Alhamdulillah. Ku aman geupeugah haba. Nyoe su ata nyan gleubang gleubung, gleubang gleubung, gleubang gleubung. Udép gampông ka lagèe udép di Medan. Nyoe lakèe meu'ah aneuk muda meutuwah. Beurayeuk that neupeumeu'ah lôn. Kon lôn jak pingat droeneuh kon, leubeh göt, leubeh göt. Pinah keudéh, teumantong muda deh. Nyan pajan sakét até nan tujan teuka tuha droe teungoh. Até neuduek deungon mugu. Nyan jula neumit até muda droe leubeh bak nyoe peumeusu jameun. Ngecok ureueng nyoe, "Ulôn." Kupeue lom. Nyang keujeuet peugöt lah dan u tuha tanyoe beujeuet keu ceureumen gob. Nyan lakèe meu'ah, daleh pih mantong kupulak hana lé su-su thon raya-raya. Undang awak son kan, undang teungku-teungku dayah yue baca dikir. I teungku pih watèe yue baca dikir bak pesta, nyang meunyangkot ngon pesta baca. Bèk gob teungoh duek teupeulami. Teungoh seunang-seunang dara warong linto, teungoh seunyum-seunyum, teungoh mak-mak jaroe ka geuh nyan i luwa. Mak ulèe miet, bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Gob teungoh seunang-seunang, bila Izrail lagu. Di dara barô cukée linto, "Bang, lagèe nujoh kamoe droeneuh." Ameudeh kong bèk nyan. Aci baca, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Nyan menyangkut ngon pesta. Ngajar adék-adék nyang tuléh-tuléh bak bintéh keunan, "Mohon doa restu," keunan. Tuléh doa miyueb bacut teuk, "Barakallah" tuléh. Jadi ureueng tuha teugeujak bak khauri, "Barakallah." Jadi lengan, "Peue barakallah?" "Barakallah." Kon putra, pokoknya barakallah. Pat neu, pat bak bintéh, barakallah. Peue makna barakallah? Lagèe nyang piléh baca tak geuteupeue. Paih geujak beuet keunoe dayah, lheueh rôh dayah bak Abi. Abi peue lé makna barakallah? Pakon? Na lôn eu bak bintéh rumoh khauri pesta. Ah, nyan beugeubi beureukat lé Allah. Oh, kugat agoe makna. Oh, kugat keudeh makna tanyan na kukheun meulhèe goe trok baroesa. Pih nyoe barô kuteupeue makna. Nyan, hana rugoe tatuléh, na awak baca. Nyoe mohon doa restu. Meusaboh tabaca doa hana teupeue baca. Nyoe ka keubiet-keubiet hana teupeue baca, Rabbana hana baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan baca mantong. Tapi meunyoe jeuet doa panyang leubeh lagak, Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta Ibrahima wa Tisara, wa allif bainahuma kama allafta Sulaimana wa Balqis, wa allif bainahuma kama allafta Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta Muhammad wa Aisatal Kubra, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan doa pesta. Ék nan doa nangku, ha teumé beujoh bu. Keu ha teumé, meutarat teuboh bu pih habéh baca. Nyang peureulée peugah, watée baca meudike-meudike, leubeh gét cok nyang teuduek. Sabab na peugah Nabi, "Apabila kau berzikir, goyangkanlah badanmu seperti pohon kayu dihembus angin," kheun Nabi. Kiban pohon kayu dihembus angin, ha? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة، ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. Nah, goyang bacut. Man teungku ka meutuka-tuka punggong, nyang keu lhèe angén badai. Makanya leubeh gèt piléh nyang teuduek. Dalam pileue inoe gurèe-gurèe nyang baca-baca zikir-zikir manakib Nabi. Nyang baca nyang meunyangkot ngon Nabi. Bèk ladôm dike meudua boh pucôk, ka jép lé u, tarek lé lagu. Riyeuk ka bica. Lakèe lé riyeuk baroesa kali teungoh meuho plueng tu. Bèk lagèe baca dike gèt awak nyoe beuet malam puasa. Kana beuet malam puasa ka poh-poh 12 watèe. Inna a'tainakal kautsar. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka poh 4. Al-Kautsar. Ka beuet lom. Sikhan beuet, sikhan pengumuman. Empat lam kulah aja peuleueh. Meunan cit awak meudike, meudike ju ilèe meudua jeuem. Ka abéh ka meudike mandum tabaca kisas abtadiul imla bismiz zati aliyah. Ka abéh tabaca nyan tabaca doa ilahi tammimin ni'ma alaina. Ka abéh nyan seulaweuet ya Nabi salam alaika. Ka abéh mandum tôb kitab-kitab dike, peuduek miet-miet pajoh bu. Ka seuleusai. Nyoe kon, bacut nyoe, bacut jéh, bacut nyoe. Hana wada' syai' fil makan. Lagèe droeneuh ureueng inong, neupeuduek blender pat. Bak dapu, nyoe bak ruang tamu neupeuduek blender. Jamé teungoh peugah haba, dreng, gitu. Kheun jamé, meunyoe yue woe bèk lagèe nyoe, peugah yue woe ju. Meunan jih, makanya peugöt dike, peugöt mulod nyang seunang Nabi, bèk nyang seunang tanyoe. Ya, maka syarat mulod pertama ikhlas, kedua bèk na buet maksiet, bèk pajoh-pajoh bu sapat ngon ureueng inong. Ladôm tugom-tugom bu sapat-sapat ngon ureueng inong. Na nyang pok-pok punggong. Na nyang kheun lom, hanjeuet deungon pajoh mulod pok-pok punggong. Ha, lah ngon punggong ureueng gampông pih. Ka pike ureueng punggong ureueng gampông lé na desya kan? Hanjeuet cit sapat bateue mulod. Ha, nyang keu lhèe syarat peugöt mulod, dana-dana nyang takumpolkan mulod bèk rôh péng hareuem. Bèk rôh péng hareuem. Nyoe rôh péng hareuem nyan bateue mulod. Tapi tanyoe nyang teurimong cok ju bèk gadoh teumanyong. Nyoe pané péng? Pat ka mita? Padum ka jok? Dari bunoe beungoh kiban cara ka teubiet, mé keunoe pulang, geudah jai teumanyong. Hana payah tanyong jih. Jadi bèk le that teumanyong. Nyang keupeuet, syarat peugöt mulod. Nyang keupeuet, bèk melalaikan wajéb. Bèk gara-gara mulod tinggai seumayang. Nyan ka musibah. Nyoe malam nyoe na nyang ka lheueh seumayang, na nyang gohlom kan? Nah, woe inoe seumayang. Nyan teuka lakoe, ka lheueh seumayang Isya. Ulah. Awak ke? Pat kawoe, mulod, mulod. Oh, Isya ilèe. Ulah, teungoh beungoh dah, teungoh beungoh Isya. Pane Isya nyoe ka beungoh? Seumayang bèk tinggai seumayang gara-gara mulod. Salat mak, salat, salawat, salat, salawat. Meunyoe peureulèe dekat deungon Nabi, perbanyak salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Perbanyak salawat kepada Nabi. Salat, salawat, salat, salawat. Insya Allah dekat dengan syurga, jauh dengan neraka, bersama Nabi di dalam syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Neupeumeu'ah na salah silap teupeu perasaan, nyoe jeuem pih ka poh 12 dari setengah 10 bunoe, maka kadang penyampaian na nyang salah, na nyang leubeh, na nyang tinggai hukum, leubeh hukum. Kadang na bahasa nyang kurang menyenangkan, dengan kata-kata mupingat bacut, kadang kurang menyenangkan hati. Neupeumeu'ah mandum. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim.